n taggara n useggas-agi 2020, i wakken ad nebdu tallit-agi yid-wen s tesgilt-agi tamenzut, s lferḥ d ameqqran i d-nuɣal ar ɣur-wen. Di tesgilt n wass-agi ad nesqerdec yiwet n temsalt neɣ yiwen n usentel i ilaqen ad d-nemmeslay fell-as, ladɣa dagi di temdint n Montréal, ilaq ad d-nebdu ad nettmeslay fell-as. Asqerdec n temsalt n wass-agi ad d-yili ɣef tẓuri tis sebɛa neɣ asarug neɣ le cinéma akked yimal-ines di tmurt-agi n Lkanada, anda akka i d-nunag, di temdint-agi ladɣa n Montréal. I wakken ad d-nessewjed neɣ ad d-nheggi tisuta ara d-iteddun, arraw-nneɣ, ad asen-d-nenǧer abrid i wakken ad issinen amezruy usarug neɣ l'histoire du cinéma kabyle en général, s umata. Wa ad d-nemmeslay, surfet-iyi, diɣen ɣef usarug neɣ l'art, le septième art-agi di temdint-agi n Montréal, i wakken daɣen ad d-yili usefti, tiguni neɣ le développement du patrimoine nneɣ dagi di tmura-agi tiberraniyin, ilaq ad d-yili akkagi wawal fell-as. I usqerdec n wahil n wass-agi, neɛreḍ-d inebgawen n lḥerma, neɛreḍ-d i wakken ad d-nesqerdec yid-sen tamsalt-agi neɣ asentel n tedwilt-agi. Wigi d wid i tessnem i merra, sin wudmawen n tẓuri n usarug neɣ l'art-agi du cinéma, ama di tmurt n Leqbayel, ama dagi di temdint n Montréal. Ad nezwir si Mass Riḍa Amrani, umi ara nini azul fell-ak, a Mass Riḍa, ar tedwilt-nneɣ Ansuf yis-wen Tmazɣa Monde TV. Azul fell-am a Suɛad, azul akk i imeshaniyen d tmeshaniyin, wigad akk i d-iṭṭafaren tiliẓri Tamazɣa Monde TV. Azul fell-ak, tanemmirt-inek a Mass Riḍa, imi tqebleḍ leɛraḍa-nneɣ i wakken ad nesqerdec asentel n tesgilt-agi. Nesɛa daɣen anebgi nniḍen n lḥerma, wagi daɣen d Mass Kamal Saḥaki, wagi d win tessnem irkelli di tmurt n Leqbayel, ahat ula dagi di temdint n Montréal tessnem-t diɣen. Azul fell-ak a Mass Kamal, ar tedwilt-nneɣ Ansuf yis-wen ar Tmazɣa Monde TV. Azul fell-awen, ansuf yis-neɣ, yis-wen, tanemmirt f leɛraḍa, f tinubga. Voilà, tanemmirt-nwen. Tanemmirt-inek ula d keččini a Mass Kamal Saḥaki, imi i tqebleḍ tinubga-nneɣ ar nnuba-nneɣ i wakken ad nesqerdec akked Mass Riḍa Ɛemrani asentel n tedwilt n wass-agi. Keččini a Mass Riḍa Ɛemrani, d yiwen akka umeɣnas urmid neɣ un militant actif, ama di tmurt n Leqbayel, ama dagi di tmurt-agi ɣur i d-nunag, tamurt n Lkanada, d anda kan nettili di temdint n Montréal, d ufrin dagini, d ameɣnas ufrin, tu es un militant choisi dagi di temdint n Montréal, au niveau de la communauté nneɣ dagini. Keččini daɣen a Mass Riḍa Ɛemrani, d asebgar, tu es un acteur, d asfan, tu es un comédien, d amseḍru, tu es un réalisateur. Keččini daɣen a Mass Riḍa Ɛemrani, d yiwen n wudem yettwassnen aṭas deg usarug, di tẓuri tis sebɛa, s tutlayt taqbaylit, ama di tmurt-nneɣ n Leqbayel, ama dagi di temdint n Montréal, xas ahat ulamma ur tebdiḍ ara, mazal ur tebdiḍ ara leqdic-inek dagi di temdint n Montréal. Nettraǧu ad d-yili ujdid akka sɣur-wen, ama d kečč a Mass Riḍa, ama d Mass Kamal. Kečč, tu es un visage connu dagi di temdint n Montréal diɣen, xas akka ulamma nettraǧu leqdic-inek akkagi i d ad-nenna. Mass Kamal diɣen, Mass Kamal Saḥaki daɣen d yiwen ilemẓi, D asebgar daɣen, c'est un acteur di tmurt n Leqbayel. Dagi ur cukkeɣ ara ahat ula d keččini a Mass Kamal mazal ur tebdiḍ ara leqdic, di leɛḍil ad nebdu leqdic usarug dagi, ad ken-id-nawi wakken ad d-nemmeslay ɣef leqdic-nwen diɣen di tmurt n Montréal. Daɣen d asfan, tu es un comédien, daɣen tu es un réalisateur, keččini diɣen d amseḍru. Tettekkaḍ akka deg kra n yirmad di tmurt n Leqbayel, neɣ des activités au niveau de l'association, anda telliḍ akka keččini daɣen d aselway, tiddukla La Kabylie s'exprime, keččini d aselway-ines daɣen a Mass Kamal. Ad nuɣal ar ɣur-k i wad neḥku ɣef les réalisations-inek, neɣ les œuvres-inek, neɣ leqdicat-inek i d-illan akka di tmurt n Leqbayel. Mass Kamal Sḥaqi yesɛa ala 33 n ssna di leɛmer-is, deg taddart At Ɛebdelmumen, i yellan deg Waḍiyen, neɣ akka, Mass Kamal? Ha-t-ayen, keččini akka a Mass Kamal, tebdiḍ akka la carrière-agi-inek en tant que comédien à l'école, ad nuɣal ad nemmeslay ɣef wannect-agi, ɣef la carrière-inek. Ad nuɣal ɣer kečč a Mass Kamal, a Mass Riḍa Ɛemrani, imi ula d keččini d yiwen akka ilemẓi, d anaẓur, l'origine-inek neɣ taddart Igullal, icbiḥ akk akkagi i d-neqqar. Taddart-iw qqaren-as Agulal. Agulal, suref-iyi, di Tubiret. Ula d keččini tesɛiḍ akkagi des diplômes d'études akka deg uḥric-agi n usarug, deg uḥric n tẓuri-agi tis sebɛa, neɣ l'art, le septième art-agi. Tesɛiḍ daɣen aṭas akka n leqdicat i tqedceḍ, tesɛiḍ aṭas akka isura akkagi ideg i tettekkiḍ. Keččini a Mass Riḍa Ɛemrani, uqbel ad ak-d-nefk akka asteqsi amezwaru, imi ad d-nezwir deg-k i wakken ad aɣ-d-teḥkuḍ acemma ɣef umezruy n tẓuri tis sebɛa, neɣ asarug, le cinéma, s tutlayt taqbaylit, ad d-nemmeslay ass-agi ɣef usarug s tutlayt taqbaylit, ur d-nettmeslay ara ɣef le cinéma en général, deg umaḍal s umata, ad neqqim kan s tutlayt-nneɣ, s tutlayt taqbaylit. Uqbel ad nruḥ ar s asteqsi amezwaru, a Mass Riḍa Ɛemrani, bɣiɣ kan ad d-iniɣ akka i yimsefliden nneɣ d akken keččini, tu es diplômé di les études supérieures des arts dramatiques, 2006 ar 2010, di l'Institut supérieur des métiers de spectacle et d'audiovisuel, ISMAS, di la capitale Alger. Tettekkaḍ akkagi deg waṭas, aṭas, aṭas les ateliers, ttwaliɣ sɛiɣ dagi aṭas n les pages, mačči d izli ara d-ḥkuɣ ɣef Mass Riḍa Ɛemrani, aṭas i yellan, le CV-ines, il est très riche deg uḥric-agi n usarug. Ixdem akka aṭas les ateliers. Di l'expérience professionnelle-ines, nenna-d akka, illa-d d amseḍru, c'est un réalisateur, dagi di temdint, di tmurt n Lkanada, di TV7D, la télévision de la diversité canadienne. Telliḍ réalisateur n l'émission La Réalité du Monde, di 2020, je sais pas, aseggas-agi kan i tebdiḍ. Tu étais le directeur de production des réseaux Kabyle Inc, dagi di temdint n Montréal, si 2018 ar 2020. Telliḍ daɣen d amseḍru aṭas n tesgilin yemgaraden akked les reportages diɣen. Telliḍ daɣen directeur artistique et production di TQ5 Media Inc, d yiwet n télévision i yellan n tliẓri dagi iqeddcen di Montréal. Telliḍ akkagi deg waṭas akka les postes, tu as occupé des postes de production deg waṭas akka les maisons de production, neɣ les boîtes de production, ur ẓriɣ amek i d as-nsemmi, des boîtes de production. Am la réalisation, la série yella deg wawal, uṭṭun wis sin, ar Algérie Djurdjura, c'est la production Algérie Soleil Djurdjura. Voilà. Deg uṭṭun wis sin daɣen, Bravo Film, réalisation de la série yella deg wawal daɣen uṭṭun amezwaru. La réalisation du long métrage Mekka d-ḥku Mi ara d-teḥku targit. Mi ara d-teḥku targit. Txedmeḍ daɣen la réalisation du long métrage d wagi i d asirem. Ar Igulal Production, aṭas les boîtes de production qu'a fréquenté Mass Riḍa Ɛemrani, La Bonne Nouvelle Production, la txedmeḍ la réalisation, aseḍru n la série Tamɣart d yemma. Misipsa Production, txedmeḍ la réalisation daɣen Lqahwa n leɛqel. Lqahwa n leɛqel, akkagini. Donc, txedmeḍ premier assistant réalisateur n la série Lǧar ya Lǧar, di Théâtre National Algérien, TNA. Txedmeḍ, c'est un comédien, pièce de théâtre Asgur, neɣ akka, Mass Riḍa. Théâtre régional n temdint n Tizi Uzzu, 2013, txedmeḍ la mise en scène de la pièce théâtrale Dima Amusnaw. Dima Amusnaw. Txedmeḍ daɣen assistant metteur en scène la pièce théâtrale La Terre et le Sang, icba-d akk inspiré, c'est ungal n Mulud Ferɛun. Tanemmirt-inek aṭas, aṭas, Mass Riḍa Ɛemrani, leqdic-ik d amerkanti. Comédien feuilleton daɣen Ussan n tefsut. Premier assistant réalisateur feuilleton Tinifift. Premier assistant réalisateur film documentaire sur la piste des Césaros, neɣ akka? Ouais. Premier assistant réalisateur et comédien long métrage Axelxal n Ddeḥ. Macahu Production, c'est une boîte de production daɣen tettekkaḍ yid-sen comme comédien long métrage Lalla Faḍma n Sumer. Coopérative culturelle Anis Alger di 2012, telliḍ comédien Merra d-tini tmeṭṭut ala, Mi ara d-tini tmeṭṭut ala. Mi ara d-tini tmeṭṭut ala, suref-iyi. Art Film Télé Cinex, c'est une boîte de production tagini. Ah oui. Txedmeḍ daɣen comédien long métrage Krim Belqasem. Céline Production, comédien long métrage L'Héroïne, je vais appeler, L'Héroïne. Amin Production, di 2011, txedmeḍ comédien documentaire daɣen Ccix Yusef Snusi. Misen Production, txedmeḍ yid-sen daɣen comédien sitcom Saad Lgeṭ, neɣ akka, uṭṭun wis sin, uṭṭun wis sin. Théâtre National Algérien, TNA, txedmeḍ comme comédien de la pièce théâtrale Le Héros, comédien pièce de théâtre Les Martyrs reviennent cette semaine. Telliḍ concepteur de plusieurs spectacles de contes sur les traces de Mqidec, Baba Inuba, Nuba des contes, Diwan africain. Telliḍ daɣen comédien documentaire fiction Point Final akked Art Film Télé Cinex diɣen di 2010. Comédien série Xali Lawadu n Dima-yagi daɣen txedmeḍ di tliẓri di tmurt aussi. Txedmeḍ comédien di feuilleton Ḥasna, txedmeḍ comédien di Saad Lgeṭ dagi uṭṭun wis sin daɣen. Comédien court métrage Lfiraq, comédien pièce de théâtre Casino, txedmeḍ comédien sitcom Ǧemɛi Family uṭṭun wis sin. Dima di Théâtre National Algérien, TNA, txedmeḍ comédien pièce de théâtre Estomac vide, estomac rempli, comédien la pièce théâtrale taceqquft umezgun Asiwel. Txedmeḍ diɣen akked la boîte Compagnie Art de la Rue di Lezzayer Tamaneɣt, 2008, comédien pièce de théâtre Maqamat Ṣṣumud, Dakira. Tura lukan balak. Aṭas. Rebbi aṭas i deg llan. Newweḍ-d ar taggara, bɣiɣ kan, mazal aṭas n leqdicat nniḍen, bɣiɣ kan ad akka ad nɣiwel imsefliden-nneɣ. Tesɛiḍ akka aṭas n les prix, aṭas n warrazen, Mass Riḍa Ɛemrani, di temdint-agi n Montréal, ma yehwa-yak, prix leader personnalité, Racine Croisée, di 2017, dagi di tmurt n Kanada. Tesɛiḍ le prix n Lkam, yiwet akka n tiddukla dagi, mu neqqar l'association Amazigh de Montréal. Le Centre Le Centre Kabyle de Montréal, comme meilleur citoyen amazigh actif, akka i t-id-nenna di tezwart umeslay fell-ak, a Mass Riḍa Ɛemrani. Di la culture n yidles-nneɣ aqbayli, dagi di tmurt n Kanada. C'est le prix de la meilleure interprétation masculine du Festival culturel national du théâtre amazigh di Batna, di Lezzayer 2006. Meilleur jeune créateur d'art dramatique dans le Forum national pour les créations jeunes di Tmaneɣt, di Lezzayer Tamaneɣt. Aṭas i yellan akkagi n wawal ɣef leqdic-ik, a Mass Riḍa Ɛemrani, lameɛna ilaq ad d-nini akka, ad nessewzel awal i wakken ur nettɛeṭṭil ara ɣef yimsefliden i d aɣ-d-yettwalin. La carrière-agi-inek vraiment d tamerkantit. Tanemmirt-inek aṭas, aṭas, a Mass Riḍa Ɛemrani, yiwen ilemẓi yesɛa kan, iteddu di 34 iseggasen kan di leɛmer-is, il a réalisé irkelli annect-agi. Tanemmirt-inek tameqqrant s waṭas, s waṭas, a Mass Riḍa. Qbel ad nuɣal ula ar Mass Kamal daɣen Sḥaki, ula d netta yesɛa yiwen umecwar d aɣezfan, yiwen umecwar d amerkanti aṭas, aṭas, imi i yettekka deg waṭas irmad, aṭas les activités. Il était président daɣen, d aselway n tiddukla La Kabylie s'exprime, yettekka deg waṭas, aṭas daɣen isura weddilen, isura akka bla ṣṣut, isura ɣezzifen, ad d-nefk akka abruy seg-sen akka di tesgilt-nneɣ. Ad nuɣal ar ɣur-s Mass Kamal daɣen ula d netta. Tanemmirt-ines s waṭas, s waṭas i leqdic-ines, ula d netta d ilemẓi, meẓẓiy di leɛmer, yesɛa une carrière d tamerkantit, yesɛa lḥir d ameqqran di leqdic ɣef tutlayt, ɣef yidles-nneɣ amaziɣ. Ad nuɣal ar tesgilt-nneɣ, ad nebdu asqerdec yimsefliden-nneɣ, usentel n wass-agi, imi ara d-nemmeslay akka i d ad-nenna ɣef imal neɣ, voilà, ɣef imal n tẓuri-agi tis sebɛa, ladɣa di temdint-agi n Montréal, i wakken ad neldi abrid, ad nebdu akka ad nemmeslay fell-as, imi ilaq ad d-yili, ilaq ad d-yili leqdic am wagi di temdint-agi n Montréal, leqdic s tutlayt taqbaylit, le cinéma d'expression kabyle dagi di temdint n Montréal. Uqbel ad nebdu ameslay akk ɣef wannect-agi, a Mass Riḍa Ɛemrani, nebɣa ad aɣ-d-teḥkuḍ ama cemma, ma yehwa-yak, ɣef umezruy. Neẓra akka d akken taẓuri taqbaylit, le cinéma d'expression kabyle, c'est contemporain, ama cemma, ma yehwa-yak, ahat tu es plus informé, mieux placé que moi, i wakken ad aɣ-d-temmeslayeḍ ɣef wannect-agi. Amezruy ɣef isura yerẓan asalu di tẓuri-agi, amezruy n tẓuri-agi s tutlayt taqbaylit di tmurt n Leqbayel. A Mass Riḍa Ɛemrani, awal atan ɣur-k. Di tazwara, ad m-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant ɣef unadi-agi-inem ɣef Linkini, neɣ ɣef Kamal, ɣef usentel-agi. Mi ara d-nas ad d-nemmeslay ɣef umezruy n usaru s tutlayt n teqbaylit, acku ilaq kan ad d-nini belli llan isura i texdem di tallit-nni n Fransa, d acu kan llan d isura yettwaxdamen di tmurt n Leqbayel, d acu mačči s tutlayt n teqbaylit ahat. Llan daɣen kra n les sketchs yettwaxedmen di lawan-nni, asmi tella Fransa teṭṭef tamurt n Lezzayer. D acu kan, tura, yal tikkelt mi ara d-nemmeslay ɣef umezruy n usaru, n ssinima s tutlayt n teqbaylit, ur yezmir ara ur d-ittruḥu ara lwelha-nneɣ neɣ ar s allaɣ-nneɣ yiwen wergaz s wazal-is, fell-as asuref n Yillu, win yerẓan asalu d amenzu, wagi d Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ. Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, d netta, ass-a nezmer ad d-nini, ad nefk azref i yiman-nneɣ i wakken ad d-nini Dda Ɛebderreḥman d bab n ssinima s tutlayt n teqbaylit. Ad s-yeɛfu Rebbi. Acku ahat d netta i d-nufa di tallit-agi tatrart, d netta i d amenzu yeqdec deg wannar-agi n ssinima, ama s usaru-ines yettwassnen s waṭas, imu neqqar Tawrirt yettwattun, hat l'adaptation i d-yiwi seg ungal n Dda Lmulud Mɛemmri, La Colline oubliée, fell-asen ṛṛeḥma akken ma llan. D wagi, ahat, i d amecwar amezwaru, i d taṣeddart tamezwarut anida nezmer ad d-nini d talalit s wudem unṣib, s wudem atrar, officiellement, n usaru taqbayli. Sulef-iyi a Mass Riḍa Ɛemrani, sulef-iyi, yiwen usteqsi, yeffeɣ-d, anwa aseggas deg i d-yeffeɣ usaru-agi? Ma yella ur ttuɣ ara, Tawrirt yettwattun teffeɣ-d gar iseggasen, 97, mačči 97, teffeɣ-d uqbel, uqbel 94, 93, akka, cukkeɣ ur cfiɣ ara la date exacte, mais dagi. Sinna, yusa-d, axaṭer mi ara teɣreḍ ɣef tallit-agi, ɣef usaru-agi, amek yettwaxdam, seg les préparations-ines almi d taggara, d tamacahut. Nekkini wi yecban, ssarameɣ ad d-yas wass anida ad yili un film documentaire ɣef ccɣel-agi. Ara d-yemmeslayen ɣef usaru-agi, Tawrirt yettwattun, amek yettwaga. Acku aṭas ass-a ur neẓri wara, ttwalin asaru-agi, imi ur ẓrin ara d acu yellan di les coulisses, ur ẓrin ara, ur ẓrin ara Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, le militantisme, axaṭer s wul, s le militantisme i yexdem asaru-agi. Aṭas, aṭas iɣeblan i d-yufa zdat-s, ama di tama n tedrimt ideg yeḥreṣ fell-as udabu di tallit-nni, ama daɣen ahat lukan mačči d ifassen n tudrin n tmurt n Leqbayel, nekkini wi yecban, asmi t-nudaɣ fell-as, asmi ɣriɣ fell-as, yerna di tallit-nni, a Mass Riḍa Ɛemrani. Ahat ur lliɣ meẓẓiyeɣ mliḥ, mi d acu asmi bdiɣ kecmeɣ ɣer l'école, l'ESMAS, bdiɣ ssneɣ Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, mmeslayeɣ yid-s. Meqbel tamettant-ines. Meqbel tamettant-ines, ssinna i bdiɣ welheɣ belli d acu d azal n usaru-agi deg umezruy n ssinima n teqbaylit. Daɣen, d acu i d azal n usaru-agi? D netta i d-yerran ṛṛuḥ i teqbaylit. D netta i d-yerran ṛṛuḥ i umennuɣ ɣef temsalt n tmaziɣt. D asaru-agi i yerẓan tiwwura, ahat, akk i Yimaziɣen nniḍen, ama s trifit, ama s ccenwi, ama s tcelḥit, ama s tcawit, i wakken ad uɣalen ad xedmen tafares n isura s tutlayin timaziɣin, la production, le cinéma, les langues amazigh. Sina yusa-d usaru nniḍen daɣen s wazal-is. Wagi, bla ma nettu daɣen fell-as, ad d-iniɣ daɣen fell-as, asuref n Yillu, Dda Ɛezdin Meddur. Ad iyi-tessurfeḍ a Mass Riḍa Ɛemrani, ad d-nuɣal s usaru-agi n Ɛezdin Meddur, diɣen s yeɛfu Rebbi. Lameɛna, inna-aneɣ-d d acu i d la chronique qu'il traite usaru-agi i tsuta ara d-iteddun, i warraw-nneɣ, i wakken ad ẓren, par curiosité, ad ẓren d acu, il traite quel sujet usaru-agi. D acu i d-iḥekku? Ɣef wacu i d-iḥekku, wamma deg ungal n Dda Lmulud At Mɛemmer, neɣ tasuqilt i yexdem Dda Ɛebderreḥman. Asaru-agi iḥekku-d ɣef liḥala i yettidir wegdud azzayri s umata, ladɣa d acu, Leqbayel, ilmeẓyen Iqbayliyen. Ilmeẓyen d Leqbayel di tallit-nni asmi teṭṭef Fransa tamurt. Ahat deg useggas n 40, deg useggas n 20, 40, yeḥku-d le quotidien, yeḥku-d amek i ttidiren Iqbayliyen di tallit-nni, ahat yeḥku-d amek di tallit-nni aṭas ilmeẓyen n tmurt n Leqbayel i iruḥen i wakken ad inigen. Ad inigen di ṭṭraḍ, di ṭṭraḍ-nni, tiwit n ṭṭraḍ-nni Fransa, tiwit-nni wakken ad rewlen si tmurt. Yid-s, amek daɣen yeḥku-d le quotidien n Leqbayel di tallit-nni, amek ttidiren. Dinna yefka-d aṭas n yeḥricen n tmetti, amek ttidiren yemdanen. Ladɣa yefka-yaɣ-d asaru-agi ayen yelhan deg-s, yefka-yaɣ-d wala d amedya n tayri, amek i ssnen Leqbayel tayri di tallit-nni. Gar deux personnages-nni, surtout la scène-nni anida tin, asmi d-yuɣal Ceɛban, tameṭṭut-is amek i s-semɛan s lehdur, amek i s-d-tini s tayri, d yiwen n usaru ur nettmettat ara, ur yezmir ara ad immet, acku asaru-agi d adlis n umezruy n ugdud aqbayli, sya ar zdat i tsuta i d-iteddun. Yesɛa une certaine magie qui a soulevé l'adhésion de la population taqbaylit imir-nni. Am akken d lḥaǧa d yessewhamen. Yessewhamen ar ɣur-neɣ. Tenniḍ-d akkagi, a Mass Riḍa Ɛemrani, kečč i txedmeḍ le mémoire-inek deg uɣerbaz-inek, les arts dramatiques, yak akka? Txedmeḍ le mémoire-inek. Anida i d-mmeslayeɣ, anida xedmeɣ ɣef wungal-agi. Tenniḍ-d akken le dialogue n usaru-agi, Tawrirt yettwattun, yusa-d neɣ il s'est ressourcé, neɣ il s'est inspiré seg ungal akka n Mulud, Dda Lmulud At Mɛemmer, i d-ixdem La Colline oubliée, d ungal amenzu, icba Rebbi, d ungal amenzu n Dda Lmulud At Mɛemmer, yeffeɣ-d deg 1952. Mass Ɛebderreḥman Bugermuḥ, ad s-yeɛfu Rebbi, ixdem-d une adaptation akka i d-tenniḍ a Mass Riḍa Ɛemrani, un dialogue i usaru-agi. Kečč i txedmeḍ mémoire-inek, justement, ɣef usaru-agi n La Colline oubliée, a Mass Riḍa. Sqerdceɣ xaṭer nekkini d théâtre ɣef i ɣriɣ, mi d acu, turiɣ akka ɣef asmi nella deg unat, nxeddem les mémoires, les examens, lecyax-nneɣ, anida tiferna asaru-agi, mmeslayeɣ-d fell-as, xedmeɣ-as-d akka, cfiɣ, di troisième trimestre-inu, d annect-agi i d-mmeslayeɣ ɣef usaru-agi. Asaru-agi yesɛa yiwet n tihuska, n ccbaḥa, les dialogues-ines, anida d ayen yessewhamen. Taqbaylit-nni i sxedmen di tallit-nni, d yiwet n teqbaylit yesɛan sser aṭas. Un franc-parler poétique. Eh oui, tesɛa même, tesɛa lḥen, lqafiya, asefru. Asefru. Le dialogue-agi, mi ara tsel tmeẓẓuɣt-ik i tikkelt tamenzut, ad as-tertiḥ. Ad as-tertiḥ, wa k-id-tejbed. Wigad t-iqedcen deg wannar-agi d wid yeɣran. Acku aṭas i yenwan tura, aṭas i yeqqaren belli asaru n ssinima taqbaylit d askunner kan, ccɣel d l'amateurisme, ur ẓrin ara belli di tazwara, asmi tebda ssinima taqbaylit, tebda ɣef lsas. Axaṭer refden-tt wid yeɣran, wid iqeddcen, yesɛan tamusni deg wannar-agi. Daymi imi d-nniɣ asaru-agi, Tawrirt yettwattun, d netta i d lsas amenzu n ssinima taqbaylit. Ad nuɣal ad nemmeslay ɣef sin isura nniḍen qui constituent daɣen amezruy n tẓuri tis sebɛa d'expression kabyle s tutlayt taqbaylit. Ad nuɣal kan ar yiwen kan akkagi gar tacciwin n tenqiḍt taneggarut kan, a Mass Riḍa Ɛemrani, i wakken ur nessexzaf ara awal, imi aṭas n wawal i yellan ad t-id-nini ɣef usentel-agi n wass-agi. Tenna-d dakken Mass Ɛebderreḥman Bugermuḥ, ad s-yeɛfu Rebbi, yufa-d akka kra akken n wuguren. Ma yehwa-yak, tu fais allusion à quoi, Mass Ɛebderreḥman Bugermuḥ, axaṭer yiwen usaru akka am wagi, akken ẓran wid yessnen annar-agi, wakken ad txedmeḍ un long métrage akka yecban am wagi, i d-iḥekkun yiwet n tallit akken ar deffir, tebɣiḍ neɣ tugiḍ, ilaq-ak aṭas n tedrimt. Aṭas n tedrimt, tadrimt-agi i wakken ad d-tawiḍ les costumes n tallit-nni, i wakken ahat ad tebnuḍ taddart deg wanida yeḍra usaru-nni. Ilaq ad tt-id-tawiḍ akken tella di tallit-nni. Annect-agi akk teḥwaǧ tadrimt meqqren. Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ ur d-yufi ara tadrimt ilaqen. Ur s-d-fkin ara tadrimt ilaqen i wakken ad ixdem asaru-agi akken yebɣa netta. Akken yufa. Ahat a Mass Riḍa Ɛemrani, suref-iyi, mačči kan ur as-d-fkin ara tadrimt, ils l'ont censuré, ahat, ula. Nekk ẓriɣ belli ula d les autorisations de tournage, wid iḥeḍren di tallit-nni, wid i ɣ-d-yeḥkan, nnan-ak belli Dda Ɛebderreḥman yufa uguren meqqren. Meqqren. Ladɣa le projet-agi, asmi yers, i wakken ad s-t-id-fken, yeqqim aṭas iseggasen ur s-t-id-fkin ara, alammi s tin ahat umennuɣ, i wakken i d-yusa usaru-agi, yufrar-d ar tafat. Tella-d akken une mobilisation n waṭas n les sympathisants di tallit-nni, i wakken ad d-awin les autorisations-agi. Aṭas, aṭas n wugad i d-gren ifassen-nsen, umbeɛd syenna tuɣal d tamsalt n nnif. Asaru-agi tuɣal d tamsalt n nnif, nekkini anda llan wigi i d-yeḥkan belli ruḥen ar tudrin, jemɛen-d ijeqduren, les décors, llant même temɣarin. Cfiɣ, même Dda Ɛebderreḥman uqbel ad immet, di lfestival tamaziɣ, asmi s-rran tajmilt, anida tefka-yaɣ tegnit nezmer ad nehder yid-s, anida llant ula d timɣarin i d-yefkant lfeṭṭa-nsent. Zenzent lfeṭṭa-nsent? I wakken, fkant-d i wakken ad ɛawnent asaru-agi, ur ufint ara s wacu ara ɛawnent. Xaṭer asaru-agi yuɣal d tamsalt n nnif, d tamsalt n tirrugza, tella tmacahut, tadyant tameqqrant deffir. Ahat lfilm-agi nekk ttwaliɣ-t am ṣṣenduq n ttaḍamun nni di tallit n FFS 63, neɣ di lawan n lgirra, anida tilawin-nneɣ tiqbayliyin ksant-d yiman-nsent i wakken ad fkent, ad d-tawi tmurt timunent. Llant tigad i d-ifkan i wakken ad d-iffeɣ tafat ar tafat usaru-agi n Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ. Ass-a, ad s-nini tuklalemt akk tijmilin. Aḥuddu aḥunnu fell-akent. Tanemmirt, tanemmirt-nsen tameqqrant, les réalisateurs, les producteurs n usaru-agi. Yuklal ad d-nemmeslay fell-as usaru yecban wagi, yuklal ad as-nexdem une remise en valeur, xas ulamma nexdem-as une mise en valeur, mais yuklal ad as-d-nales aṭas n tikkal usaru-agi, akka i d-tenniḍ a Mass Riḍa Ɛemrani, akka yerẓan asalu n tẓuri tis sebɛa s tutlayt taqbaylit. Tanemmirt-inek aṭas, aṭas, Mass Riḍa Ɛemrani, ɣef yisallen-agi i d aɣ-d-tewwiḍ ɣef usaru-agi Tawrirt yettwattun. Ad nuɣal ad nemmeslay ɣef sin isura nniḍen ma yehwa-yak. Ad nruḥ kan s lewzel i wakken yiwen, yiwen deg-sen. Mebla ma nettu daɣen asaru i d-yernan ahat tazal daɣen i usaru n teqbaylit, Adrar n Baya, Ɛezdin Meddur, fell-as asuref n Yillu. D win daɣen i yessulin yiwen uswir nniḍen. Yessuli aswir aṭas, ladɣa ma nenna-d di la technique. Ass-a nebɣa neɣ nugi, asaru Adrar n Baya yesɛa ccbaḥa nniḍen. Dda Ɛezdin daɣen yiwi-d yiwet la vision, même di langage cinématographique, yiwi-d lḥaǧa nniḍen i ssinima taqbaylit di teswiɛt-nni anida yessexdem aṭas n wallalen. Imaynuten. Timaynuten, yerna iruḥ ar yiwet n tallit daɣen yuẓem mliḥ, ibeɛden, anida i d-yefka azal uqbayli mi ara icudd deg wakal-is, daɣen yefka azal i tmeṭṭut taqbaylit. D winna anida i tesɛa leɛnaya, leɛnaya n tmeṭṭut taqbaylit, anida deg usaru-nni di Baya, d nnif, d tirrugza, d lkuraj, d lkuraj, d tabɣest n tmeṭṭut taqbaylit i wakken ad teḥbaber ɣef wakal-is, ɣef wegdud-is, anida daɣen din i d-imeslay ɣef lbacaɣa-nni. D asaru daɣen s wazal-is, ur nezmir ara ad t-nettu. Sina yusa-d daɣen, mebla ma nettu, yiwen wergaz daɣen s wazal-is, Dda Belqasem Ḥeǧǧaǧ. Daɣen i ɣ-d-issufɣen yiwen usaru, mi ara twaliḍ, ad tettruḍ, ad tferḥeḍ. Anida? Macahu. Macahu d yiwen usaru daɣen s wazal-is. Yeffeɣ-d deg useggas 1996? 96, 97 akka i d-yeffeɣ. Ffɣen-d akk deg yiwet n tallit, a Mass Riḍa Ɛemrani. Axaṭer timar-nni, yerna ayen yessewhamen, di tallit-nni i d-yella lxuf, i d-yella tegdi, i d-yella rrebrab, il y avait des menaces par des groupes terroristes armés, imir-nni ahat. Timar-nni, di tallit-nni akken qqaren, la Kabylie, petite Suisse, d la Suisse, imar-nni nekkni ur nesɛi ara le terrorisme. Ayɣer tamurt n Leqbayel ur nesɛi ara terrorisme? Xaṭer nella mgal l'idéologie-agi, Tiqbayel llan, ur nezmir ara ad ɣ-d-ikcem wannect-a. Daymi i yella ufares, la production, cinéma di tmurt n Leqbayel akken iwata. Nniɣ akken i m-d-nniɣ deg wawal-iw, asaru-agi daɣen yesɛa yiwet ccbaḥa meqqren. Macahu daɣen yiwi-d ɣef yiwen usentel i yellan di tmetti taqbaylit d ttaṛ. Di tmetti-nneɣ. D ttaṛ akked la notion d'honneur, ma yehwa-yak daɣen, a Mass Riḍa Ɛemrani. Asaru-agi daɣen yerna-d taḥjurt n lebni i uxxam n usaru taqbayli. Ayen akk yezdin isura-agi d imseḍruyen-agi i yellan. D acu yezdin gar-asen? D tamusni-nsen. Ma ten-id-ddmeḍ i kraḍ yid-sen, ad ten-id-tafeḍ akk ɣran. Ɣran tannar-agi. Mačči d wid i d-yusan berra wannar. D wigad yesɛan tamusni tameqqrant. Ma twaliḍ Dda Ɛebderreḥman akked Dda Ɛezdin Meddur d wid yeɣran deg l'URSS, annect-agi. D wid ifehmen, d wid yesɛan aswir akka aswir meqqren n tussna. N tussna. Ad twaliḍ Dda Belqasem Ḥeǧǧaǧ d win yeɣran di la Belgique, annect-agi, yerna Dda Belqasem Ḥeǧǧaǧ d acu daɣen i yufrar? Daɣen d acomédien, yeɣra en tant que comédien, yeẓra d acu meɛna-s la direction d'acteur, a sidi, d acu i t-yerran d amseḍru yufraren, ladɣa di taggara-agi daɣen yessufeɣ-aɣ-d yiwen usaru s wazal-is, Faḍma n Sumer. Anda tettekkiḍ keččini? Anida urareɣ d argaz n Faḍma n Sumer, Yeḥya, d yiwen n personnage. D wagi i d asaru, i d amezruy n usaru n teqbaylit. Sinna daɣen, mebla ma nettu, wigad-agi xaṭer les longs métrages i yesɛan les normes cinématographiques. Llan daɣen isura nniḍen i d-yeffɣen vidéo commercial, i d-yeffɣen akkagi di tallit-nni, fkan-d daɣen, am akken ldin yiwet n tewwurt nniḍen. Isura-agi, ahat d nihni i d-yefkan afud, anida neqqar le cinéma indépendant, ccɣel mačči s tedrimt n ddewla, xaṭer wigad-agi akk d ddewla i sen-d-yefkan adrim, ama s wudem n la FEDATIC. D acu kan, usan-d wiyaḍ, anida ɛerḍen ad xedmen, ɣas ulac allalen, d acu, fkan-d afud, mebla ma nettu Ɛeṣṣam Ḥmimi, fell-as asuref n Yillu, Yunes Budawed, Ɛemruc Mehmel, deg useggas-nni ssufɣen-d kra isura, isura akkenni deg wannar, les DVD, mbeɛd sinna, ɣas ahat llan lixṣaṣ n ttawilat, sinna tlul-d yiwet n tsuta daɣen yeɣran annar-agi, rran-d daɣen udem i yisura n teqbaylit, aṭas imedyaten, anida tilmeẓyen, ladɣa deg wussan-agi tineggura, les courts métrages, les moyens métrages, les longs métrages, atan yella dagi Kamal, bla ma nettu Ɛli Reggam, Nurdin Qbayli, Murad Buɛemran, Yuben Ɛmer Xuǧa, Saɛid Uyad, wigad-agi akk d yiwet la génération. Sufyan Bellili. Sufyan Bellili, d yiwet n tsuta i d-ilulen, ɣran, ad ten-id-tafeḍ ɣran di les écoles, neɣ ad ten-id-tafeḍ xedmen les formations, anida ssawḍen asaru aqbayli, yiwi arrazen di tfaskiwin tigraɣlanin. D wagi i d amezruy, s lemɣawla, i d amezruy n usaru taqbayli. Tanemmirt-inek aṭas, aṭas a Mass Riḍa Ɛemrani, ama d-tefkiḍ akk isallen-agi, d ayen, d isallen imerkantiyen i tedwilt-nneɣ. Tenniḍ-d dakken les réalisateurs neɣ imseḍruyen, akka, nezmer ad d-nini akka, n isura-agi i yerẓan asalu d tẓuri s tutlayt taqbaylit, akka Mass Abderreḥman Bugermuḥ, ad s-yeɛfu Rebbi, daɣen Ɛezdin Meddur, ad sen-yeɛfu Rebbi irkelli, ad ten-ig Rebbi d at ṛṛaḥa d ṛṛeḥma. Yella daɣen Belqasem Ḥeǧǧaǧ, ad as-yesseɣzef Rebbi di leɛmer-is, nessawaḍ-as sslam ma yella yettwali-aɣ-d lawan-agi. Tenniḍ-d akka d imdanen yeɣran, yesɛan akka aswir ɛlayen di tussna, ɣran ama deg uḥric-agi n tẓuri-agi, ama ɣran ahat ayen nniḍen, l'anthropologie, neɣ la sociologie, neɣ la psychologie, ayen yeɛnan akk annect-agi, imi ad naf deg isura-agi, ruḥen srid i wakken, pour cibler, i wakken ad ḥazen akkagi kra n yisental, tzemreḍ ad d-tiniḍ des sujets délicats, ma yehwa-yak, am adrar n Baya, akka i d-nenna tura. La valeur de la femme, neɣ aḥric tetturar tmeṭṭut di la lutte, akka d-tenniḍ, ama d lkuraj, ama d la persévérance, nettat, c'est la lutte contre le totalitarisme i yellan imir-nni, di tallit-agi deg umezruy. Yella daɣen asaru-agi n Macahu, daɣen il traite akka le pouvoir patriarcal, neɣ tadabult ubabat tameqqrant di twacult, di tmetti taqbaylit. Daɣen ad naf daɣen di Tewrirt yettwattun yiwet n tallit, neɣ yiwen n uḥric akka deg umezruy. Isental-agi, c'est des sujets très importants, ahat d annect-agi i yeǧǧan isura-agi sɛan une magie, neɣ sɛan kra n Tisura-agi sɛan la magie, daɣen, mebla ma iruḥ-iyi ma ttuɣ, axaṭer chaque fois, yal tikkelt neqqar-d tlata tisura-agi, atan iruḥ-d ar wallaɣ-iw. Asaru, le court métrage amezwaru, i yellan s teqbaylit, s wudem atrar, s wudem yelhan, fell-asen asuref n Yillu, yemmut aseggas-agi, nettu Dda Crif Lɛeggun. Dda Crif Lɛeggun d yiwen i ixemmen asaru tawezlan, anida i d-iḥekku ɣef lejnun, cukkeɣ isem-is akka lejnun, akka, axaṭer twalaɣ deg useggas n, netta yessufeɣ-it deg useggas n 90. Isura-agi ayɣer sɛan la valeur, sɛan, winat, xaṭer wigad i ten-ixedmen d wid yeɣran, yerna d wid yessnen tametti, d wid yettnadin. La sociologie. D wid yettnadin deg wannar. L'anthropologie. Mačči d wid i d-kkan akkagi, kkren i ccɣel ur ssinen ara annar. Ssnen annar, daymi tisura-agi ffɣen-d cebḥen, xaṭer ttwaxdamen akken ilaq. Yerna wigi d wigad daɣen d imdanen iferrnen les équipes-nsen. Xaṭer lfilm mačči kan Dda Ɛebderreḥman neɣ d amseḍru, llan deffir-nsen yergazen d tlawin ixedmen yid-sen, ama di la technique, ama di l'artistique, ad ten-id-tafeḍ akk d imdanen yesɛan un niveau intellectuel, daɣen d imdanen ixeddmen seg wul-nsen, zeggwiren taqbaylit, syin ttasen-d lecɣal nniḍen. Daymi ara d-tafeḍ isura-agi iwḍen ar tqacuct, yerna nekkini zemreɣ ad d-iniɣ isura-agi di tallit-nni, nekk ɣur-i ttwaliɣ-ten d ḥellu. Ma yuḍen yiwen, isura-agi zemren ad s-kksen ṭṭaqa. D ddwa. Le court métrage-agi ad d-nniḍ akka a Mass Riḍa Ɛemrani, ufiɣ-d akka kra isallen mi d-nudaɣ fell-as. Isem-is La fin des djinns, neɣ taggara n leǧnun. Taggara n leǧnun. Akka ad d-nniḍ en format professionnel yesɛa 35 n ddqayeq. Akka i d-tenniḍ, Crif Ɛeggun, yettwaxdam di taddart-is dɣa, dinna, il a été produit par l'ENPA, imir-nni deg useggas n 1900. Dagi HBRP i yexdem ula d Fellag ses premières apparitions sur l'écran HBRP. Tikkelt tamenzut dinna i d d-iban. Cukkeɣ, xaṭer Fellag yesɛa daɣen anida i d-iɛedda, xaṭer yesɛa gma-s daɣen Ɛebdennur Fellag daɣen, même netta c'est un assistant réalisateur. Uha, yella un court métrage akkenni, anida même Fellag iban-d d kra tisura nniḍen s taɛrabt, anida i d-iban kan akkagi ciṭuḥ, mais mačči s teqbaylit. Akken d-tenniḍ a Mass Riḍa Ɛemrani, d isura atraren, neɣ nezmer ad d-nini c'est contemporain, le cinéma amezgun, neɣ s tutlayt taqbaylit, yufrar-d deg iseggasen n 90 akka i d ad-d-tenniḍ. Ma ihwa-yak, Mass Riḍa Ɛemrani, ad d-nemmeslay acemma daɣen ɣef Mass Kamal Seḥḥaki, mi i t-id-newwi ɣer dagi d ilemẓi, un échantillon de relève, dagi di temdint n Montréal, xas ulamma yebda netta la carrière-ines di tmurt n Leqbayel. Mass Kamal Seḥḥaki daɣen, akka i d-nenna, netta d yiwen ilemẓi, yesɛa kan 33 iseggasen di leɛmer-is, yexdem d asebgar, akka i d-nenna seg lina, acteur, c'est un comédien, d aṣfan. Yexdem daɣen aṭas les activités, aṭas n yirmad di tmurt n Leqbayel, gar-asen la balade de la Kabylie, netta akked sin yimeddukkal-is, ad aɣ-d-imeslay akka fell-as amacemma. Keččini a Mass Kamal Seḥḥaki, tebdiḍ la carrière-agi-inek de comédien di lakul. Ḥku-aneɣ-d ɣef tazwara-inek deg umezgun akked usarug, a Mass Kamal. Tamezwarut akk, nekk bdiɣ di lakul, di les primaires i d-qqareɣ, mi ara d-neffeɣ les vacances i d-nettawi 3 wagguren. Donc, dinna yeqqar-aɣ-d ccix, yiwen ad d-iɣenni, yiwen ad d-yini isefra, yal yiwen d acu. Nekk qqareɣ-as ad d-urareɣ un sketch, ur ẓriɣ ara akk d acu d le sketch, ttayiɣ, ttimproviziɣ-d. Donc, ma yella wi ddan yid-i yedda, sinon weḥd-i, ad ruḥeɣ ad d-seḍseɣ akken, je connais rien, donc c'est à ma manière. Umbeɛd sina tella-d yiwet l'association n taddart-nneɣ Ṭerbuc Murad. Donc, imaren xeddmen-aɣ akka, sseḥfaḍen-aɣ le théâtre. Donc, commencé-ɣ dinna, umbeɛd, c'est sûr, nexdem quelques spectacles d warrac n taddart-nneɣ. Syin akkin, nunag ar Tizi Wezzu, neffeɣ ar Tizi Wezzu. Donc, oui, anda i xulḍeɣ aceṭṭaḥ le théâtre régional Kateb Yasin. Syin ayen icudden ɣer ssinima, asaru amezwaru i nexdem, nexdem-it di taddart-nneɣ, yella-d, d'ailleurs, d taceqquft umezgun Suref-iyi. Nerra-t d asaru i nexdem s les moyens-nneɣ, di taddart-nneɣ, yeffeɣ-d en 2010. Syin nerna-d asaru wis sin, Timzizzelt di taddart, le marathon au village. Di taddart kif kif, c'est un film comique. Syin akin bdiɣ d asebgar neɣ acteur dans plusieurs feuilletons, films, sitcoms, voilà, anda i tettunefk tegnit imir, xaṭer lliɣ d asebgar, sɛiɣ acu yewwin ɣer lkamira, mais bɣiɣ ad ẓreɣ d acu yellan sser lkamira, imi d asebgar. Donc, qqareɣ-as, imi d asebgar i lliɣ, ad ẓreɣ d acu iḍerrun deffir lkamira, ad ẓreɣ d acu ara xedmeɣ, acu la position ad ṭṭfeɣ, amek ad... Syin akin, xedmeɣ la formation audiovisuelle, c'est une école privée, Studio 21 école di Tizi Ouzou. Daɣen imi xedmeɣ la formation audiovisuelle caméra, syenna yewwi-yaɣ ṭṭmeɛ la réalisation de produire, de faire, bah, j'ai commencé s isura wezzilen, ayen umi neqqar des courts métrages. Tenniḍ-d akka, a Mass Kamal, d akken tbaneḍ-d akka i tikkelt tamenzut, le premier rôle-inek, vrai rôle-inek, en tant que comédien, di Friḥa deg useggas n 1999? Wagi d taceqquft umezgun i nexdem di Friḥa. Ma vie après une mauvaise tournure, d wagi? Oui. Donc, d taceqquft umezgun i nettwaxdem anda yella yiwen wergaz d ameqqran i ixeddmen di ṛṛadyu Tiznat, Muḥemmed Belḥanafi. Safi, isem-agi d ayen i ssneɣ kan ɣer ṛṛadyu, donc ma d-tmagreḍ yiwen wergaz am wagi d face à face, donc d ayen i yi-yesferḥen, d ayen ahat i yi-yefkan tabɣest ad aẓeɣ ɣer zdat deg wannar-agi. Yella-d akka daɣen yiwen n leqdic nniḍen-inek a Mass Kamal, wagi d asaru, Tifukal. Yak akka? Tifukal, wagi d asaru amezwaru. Le réalisateur, Rabeḥ Bilɛebad. Akka i d-tenniḍ, teḥkiḍ-d akka amacemma ɣef les réalisations-inek, mmeslay-aɣ-d amacemma ɣef Dessin d'enfant, asaru-agi. Dessin d'enfant, d asaru wezzilen amenzu-inu, c'est mon premier court métrage, donc mi kfiɣ la formation audiovisuelle, safi, anda xedmeɣ, nnan-ak, donc, tura ilaq ad txedmeḍ, on essaye de produire quelque chose. Donc, nekkini acu yewwin ɣer court métrage, wayeɣ, tettunefk-iyi tegnit, wayeɣ di Beccar asaru amenzu yesɛan dqiqa. C'est un court métrage mi yesɛan dqiqa, d ayen i yi-yeǧǧan. D le court métrage-nni s wacu i yi-yeǧǧan ḥemmleɣ les courts métrages, syin bdiɣ ttḥewwiseɣ ɣef les courts métrages, ttwaliɣ les courts métrages. D acu ur nesɛi ara aṭas de les courts métrages ɣur-neɣ armi d taggara-agi. Donc, syin bdiɣ xedmeɣ le Dessin d'enfant, c'est mon premier court métrage i yesɛan 3 dqayeq. Syin, mgaradeɣ neɣ amek ad d-tiniḍ, nekk d ccix i win yesɣen audiovisuel, nniɣ-as d acu tenniḍ. Yenna-k, ça va, nniɣ-as, tceggeɛ i le festival, yenna-k, non, ur tt-ttaṭṭafen ara. Après, ceggɛeɣ i le festival de film amaziɣ en 2011, neɣ 2010. 2012, i d... Deg Uẓeffun, Riḍa Acul, à la Maison de la Culture, Mouloud Mammeri. Ouais. Neɣ akka? Ah, le festival amaziɣ, donc, a été sélectionné. Syin, d ayen i yi-yeǧǧan, d yi-d-yernan tabɣest i wakken ad d-xedmeɣ ayen nniḍen. Afud. Ouais. Tettekkiḍ daɣen di le festival di Beccar akka i d ad-d-tenniḍ. Tenniḍ-d akka tigad-agi akk lliɣ d les occasions i yuraren akka aḥric d ameqqran i wakken ad tkecmeḍ ar tẓuri, ar tẓuri-agi, s asaru. Txedmeḍ akka d-tenniḍ des stages de formation di l'école spécialisée, kigi l'audiovisuel daɣen, i yeqqimen 6 wagguren neɣ ugar? 6 wagguren, d acu yuɣal, xas akken kfiɣ le stage-inu, yuɣal am uxxam-nneɣ, ufiɣ-ten, ttafen-iyi, donc neqqim, ar tura mazal-iyi yid-sen. Kečč a Mass Kamal, walaɣ akkagi deg-k, mi d-nesqerdec akka la carrière-agi-inek, d akken d yiwen yesɛan un penchant vers le court métrage-agi muet. Wagi ur d-ineṭṭqen ara. Asaru awezzlan ur d-ineṭṭqen ara. Anda ur d-nettmeslay ara. Oui, c'est vrai, donc, acu k-yeǧǧan tḥemmleḍ ayagi? Le muet parce que, bon, tout d'abord, xedmeɣ aussi la photo, donc je suis photographe. Caméraman daɣen. Oui, donc, tetturareḍ la guitare. Nsegmbir akka iman deg uxxam. Donc, ayen i icudden ar les courts-métrages muets, fa i ten-ḥemmleɣ, pour moi, le vrai, enfin, les débuts de cinéma tebda muet parce que zik ulac, illa kan le vision, ulac l'audio. Donc, Charlie Chaplin, ama d Mister Bean, et ainsi de suite. Donc, à l'époque, le cinéma tebda juste l'image. Donc, le cinéma, au fond, pour moi, c'est l'image. Le son de la musique et tout, c'est par la suite. Voilà, donc, ahat d ayen i yuɛren i uxeddim, d akken ad d-tesfehmeḍ i umdan d acu i tebɣiḍ ad s-d-tiniḍ s ṣṣura. Acku ma yella tessawḍeḍ amdan ad k-id-ifhem ṣṣura, iɛedda yizen-nni, iɛedda le message. Oui. Donc, ma yella tessawḍeḍ le message à travers juste l'image, c'est un honneur pour moi, c'est ça. Ula d tasusmi di lsinima d langage, c'est un langage. Tasusmi tesɛa deffir-s izen, tesɛa Qqaren-ak wat zik, awal ma wezzil yefra, ma ɣezzif ad d-yini kra. Ad d-yawi kra. Tanemmirt-inek a Mass Kamal, atan tessneḍ ula d inzan, aḥuddu aḥunu fell-ak. Ad nuɣal s asaru-agi-inek, Espoir et désespoir. Espoir et désespoir, waki c'est un feuilleton 2 heures, d acu ara ad d-ifiɣ waki. Mazal ad t-nẓer deg ussan d-iteddun, neẓra melmi. Neẓra. Tesɛiḍ daɣen turareḍ deg usaru Ḥriruc, je vais être comédien. Ḥriruc, oui, urareɣ comédien, Ḥriruc 2. Acku yella umezwaru, yella wis sin, nekk urareɣ deg wis sin. Tettekkiḍ daɣen di lfilm i neẓra, mazal ad nẓer, wagi d asaru wezzil diɣen? Wagi d asaru wezzil, non, d asaru i yesɛan ssaɛa, d un film Meqqran Ḥemmar. Melmi i d-yeffeɣ wagi i neẓra, mazal ad nẓer? Je pense à 2016-2017. Tettekkiḍ daɣen di lfilm neɣ asaru Tinifift, wagi daɣen c'est une série, uṭṭun amenzu. Ouais, wagi c'est un feuilleton Tinifift, donc ttekkaɣ di Tinifift amenzu. Tettekkiḍ daɣen deg usaru La Peur. Ouais, ok, le film La Peur, c'est un film, mazal ur d-yeffiɣ ara dakken, c'est un film réalisé, produit par justement Regan Ali, Vision, Regan Vision. Uqbel ad d-nmeslay ɣef leqdicat-inek d amseḍru neɣ réalisateur, d wayen nniḍen akk i txedmeḍ, ad d-nuɣal ar les courts-métrages-agi inek, a Mass Kamal, xaṭer la biographie-inek mazal werɛad i tekfi, imi txedmeḍ-d aṭas daɣen, ki d-nenna, les activités di le domaine-agi, l'association-nni-inek. Tenniḍ-d akka d akken txedmeḍ tlata isura wezzilen d wigad-agi i d les plus importants di la carrière-inek. Ad d-nemmeslay ma yehwa-yak ɣef usaru wezzilen, muet, ur d-yettwasenṭaqen ara, ur d-neṭṭqen ara, akka ma nezmer ad d-nini. Qqaren-as J'ai envie. Donc, J'ai envie-agi, meslay-aɣ-d acemma fell-as, a Mass Kamal. J'ai envie, c'est un court-métrage de 2 minutes 30, muet toujours. Donc, ihedder-d ɣef Acu d-yettmeslay? Le message-ines d'être social. La solidarité. Solidarité aussi. Voilà, c'est un message de solidarité. Le scénariste d anwa, a Mass Kamal, tenniḍ-d? Le scénariste, c'est moi, l'idée-inu, bah, le scénariste, le scénario n Mohamed Stebel. Stebel-agi, tenniḍ-d akken d amedyaz. Mohamed Stebel d yiwen n urgaz ameqqran n taddart-iw, yella c'est un poète, d amedyaz. Donc, d asebgar aussi, parce que yella wanda i t-qesdeɣ, ittekka deg isura-inu, deg isura n wiyaḍ. Donc, xedmeɣ yid-s, netta i yuran asinaryu n J'ai envie. Le producteur n J'ai envie-agi d le Studio 21. Ouais, c'est l'école Ingare. Dagi i txedmeḍ la formation audiovisuelle-inek, bac ad tiliḍ daɣen caméraman. Mass Kamal daɣen, c'est un caméraman aussi. Yak akka. Donc, J'ai envie-agi, ad nruḥ ad d-nwali, ma yehwa-yawen ay imsefliden-nneɣ, abruy, neɣ ma nezmer ad t-id-nwali irkelli, imi ala 6 ddqayeq i d ak-sɛa. Qqimet-d ad d-nwali yid-wen asaru-agi. Yenna-d imsefliden-nneɣ, le court métrage-agi, asaru wezzilen-agi, i yesɛan aṭas, aṭas n lmeɛna, dagi, Mass Kamal, tebɣiḍ ad tessiwḍeḍ kra akka n yizen deffir wayagi? Voilà, donc, c'est un message, amek i d-nniɣ, de solidarité, u d akken tella yiwet tɣawsa bɣiɣ ad tt-id-ḥkuɣ, d akken d ayen i yi-ǧǧan ahat ferḥeɣ s leqdic-inu, axaṭer asmi d-iɛedda le festival, yiwet n tfaska, mi d-ffɣeɣ ufiɣ-d la police di berra, nnan-ak d acu tebɣiḍ ad d-tiniḍ deg usaru-agi? Deffir wayagi. Nniɣ-as, d acu tfehmem kenwi? Nnan-ak tebɣiḍ ad d-thedreḍ f uselway n tmurt n Lezzayer. Tagduda n tmurt imir-nni. Acku walan deg-s un fauteuil roulant neɣ acu. Donc, nniɣ-as, ttaḍsaɣ, yenna-k i wacu tettaḍsaḍ, heddreɣ avec sérieux. Donc, nniɣ-as, je suis fier de moi, puisque sɛeddaɣ deux messages, nniɣ-as, c'était pas mon message, nniɣ-as, mais puisque tfehmeḍ akka, donc, Donc, fehmet-tt akken i tebɣam. Akken i ken-isuɛed. Wagi, la réalisation-inek, a Mass Kamal, d yiwen usaru wezzilen igerrzen aṭas, aṭas, yesɛan aṭas n lmeɛna, aṭas l'expression, la signification, ma ihwa-yak, ad t-ifhem umaḍal s umata, yiwen usaru am wagi. Yella-d daɣen akka yiwen nniḍen, yiwen daɣen usaru d awezzlan. Wagi, c'est un court métrage daɣen i d-tenniḍ a Mass Kamal, qui traite l'hypocrisie yemdanen i yeffren deffir l'islam. Le scénariste, tenniḍ-d dakken d Mass Bouamara Mourad, Mass Kamal. Thedreḍ ɣef ma position, neɣ? Wagi d la Rose Halal, wagi, c'est un court métrage nniḍen. La réalisation-ines d Ali Reggan. Ali Reggan d netta yesɛa une boîte de production, tenniḍ-d d netta i ixedmen la production ula i My Position, ad nwali akka am acemma di kra n ddqayeq. Rose Halal, mmeslay-aneɣ-d am acemma, nebɣa ad aɣ-d-temmeslayeḍ keččini fell-as, a Mass Kamal. D acu i d izen-inek imi d keččini i d at-id-ixedmen? Rose Halal, urareɣ deg-s d asebger, donc, comme acteur. Réalisé, scénario, c'est Mourad Bouamran. Réalisation Ali Reggan et produit, bien sûr, pour Reggan Vision, la production d ayla-s. Donc, ttekkaɣ d asebger, nxedm-it deg yiwet n tallit, netta d Rose Halal, nxedm-it deg yiwet n tallit d My Position. Acku asmi qesdeɣ Ali ad xedmeɣ My Position, parce que ur d-ufiɣ ara sshala win ara ixedmen asaru ahat am wagi, acku yella wayen i d-xedmeɣ deg-s ur yesneqbal ara menwala. Donc, netta ufiɣ-t, yenna-k sɛiɣ déjà scénario akka bɣiɣ ad t-xedmeɣ, nniɣ-as ihi ad t-nexdem ɣef tikkelt. Sina nexdem My Position d amezwaru, nkemmel Rose Halal anda ttekkaɣ d asebger, donc d lfilm i d-iheddren ɣef, amek i tenniḍ, f l'hypocrisie, f lɛibad i yetteffren deffir la religion, peu importe la religion, i yetteffren deffir l'islam, i yesseqdacen la religion i les biens-nsen, i nnfeɛ-nsen. Ama i tsertit, ama i le bien-nsen, peu importe di tsertit neɣ i yiman-is kan. I yiman-is. Donc, voilà, d ayen f acu i d-iḥekku usaru-agi. Ad nruḥ ad t-id-nwali, usaru-agi, ma ihwa-yak a Mass Kamal. Rose Halal, acḥal i yesɛa akkenni n ddqayeq? Rose Halal yesɛa, c'est un court métrage de 20 minutes, c'est avec dialogue. Ad nwali kan abruy seg-s, Rose Halal, u ad nuɣal ar ɣur-wen. Neɣ ad t-id-nwali akka ticki, ma ihwa-yak a Mass Kamal wagi. Ad nuɣal ar le court métrage-inek aneggaru. Wagi, nezmer ad d-nini d akken yesɛa daɣen yiwen n yizen am Rose Halal, icba Rebbi, ttemcabin, ttemcabin. Yesɛa akka 9 n ddqayeq. C'est un court métrage wagi daɣen qui traite le sujet-agi neɣ asentel-agi de l'affirmation culturelle au milieu, ma nezmer ad d-nini, de vagues d'envahissement Orient-Occident. Nebɣa ad d-nawi, ad d-nejbed si l'Orient, nebɣa ad d-nejbed si l'Occident. Tisuta-nneɣ atan ad temgarad, ad temxalaf gar idles yagi acerqi d yidles-agi aɣerbi, lameɛna laṣel-nneɣ nekkni d acu-yaneɣ, nettu-t d acu-t. Meslay-aɣ-d acemma fell-as a Mass Kamal. Donc, le film, ahat d le titre i d le message-ines, My Position, ayen imu neqqar s teqbaylit addud-iw. Donc, ass-a ɣur-neɣ, di tmurt taqbaylit, d anwi d nekkini, d acu-yi, ansi d-kkiɣ, anda leḥḥuɣ. Anda tedduɣ. Axaṭer neɣli-d gar deux cultures, neɣ ahat llant akter, ur neẓri ara. Donc, ur neẓri ara d acu-yaɣ, ur neẓri ara ansi d-nekka, ur anda ara nruḥ. Ad nuɣal ar My Position-agi, a Mass Kamal, ma yehwa-yak, ad d-nesɛeddi abruy n Rose Ḥalal, imi ula d netta isqerdec di temsalt-agi n la religion, n l'hypocrisie n yemdanen-agi yetteffren deffir akka n la religion, ssexdamen-tt d allal neɣ d yiwen n ttawil i wakken ad awḍen ayen i bɣan, ayen bɣan akka nutni. Rose Ḥalal, ad nwali abruy. Wa Ḥasan! Salam ɛlikum. Salam ɛlikum a Karim. Yella wanda i k-ssawḍeɣ? Ar temdint. Ayi-d, ayi-d. Ur tugadeḍ ara ɛiqab ḍḍamir? D tidet. U yerna aql-ik tufiḍ-iyi-d ḥeṣleɣ yir aḥṣal. Ur ẓriɣ akk amek ara xedmeɣ. Ad k-weṣṣiɣ a l'ax Karim. A l'ax Karim, ad d-tawiḍ yelli-s n tfamilt, d zzwaǧ bilḥalal, ad tesɛuḍ dderya ṣaliḥa yid-s, u ad tkemmleḍ ddunit-ik. Tesɛiḍ lḥeqq a l'ax Ḥasan. Ma yella wamek i tzemreḍ ad yi-tweṣṣiḍ xas. Ferrḥeɣ-ak, ad tuɣaleḍ d l'ax i tennekmaleḍ. بارك الله فيك a l'ax Ḥasan. وفيك بركة. Ad nuɣal, ma yehwa-yawen, imsefliden-nneɣ, ar sin inebgawen-nneɣ, s asqerdec i usentel n tedwilt-agi. Ad nkemmel deffir usaru-agi n Rose Ḥalal, ad nkemmel yiwen usaru wezzilen daɣen, mi a Mass Kamal, wagini, tsemmaḍ-as My Position, ad nuɣal ad nemmeslay fell-as. Qu'est-ce qu'il traite au sujet-agi? Neɣ d acu i d asentel-ines akka kan? Asentel n lfilm-agi d kif kif, am Rose Ḥalal, d ayen icudden ar la religion, ar tneslimt, wid ixeddmen, itteffren deffir illan-agi i wakken ad awḍen lebɣi-nsen, neɣ ahat. Tenniḍ-d le scénariste d Mass Murad, akka i d d-tenniḍ? Murad Bouamran, le scénario Murad Bouamran, la réalisation d nekkini, production Regan Vision, Ali Regan. Ali Regan. Wagi, tenniḍ-d akka a Mass Kamal d akken il a eu le premier prix di le festival n le court métrage di temdint n Qsenṭina, di temdint n Qsenṭina. Yesɛa daɣen un autre prix di temdint n Busɛada. Deuxième prix, Busɛada. Le deuxième prix di Busɛada, neɣ di Busɛada i d-illa warraz wis sin? Di Busɛada i d-illa warraz wis sin. Warraz wis sin. Donc, tewwiḍ arraz amenzu daɣen di temdint n Busɛada, di le festival du court métrage. Daɣen, il était sélectionné dans plusieurs festivals internationaux, ama di Fransa, ama di l'Espagne, ama di Lmerruk, ama di la Tunisie. Il était sélectionné di 15 les festivals. A Mass Kamal, yak akka? Oui, 15 les festivals. Asaru-agi d win, ahat, c'est mon succès pour le moment. Acku d netta a été sélectionné dans plusieurs festivals, que ça soit national, international, d win a été primé national. Acku nekkni ur nessaweḍ ara s les moyens-nneɣ ad nruḥ yal tamurt ad t-nprésenter. Bɣiɣ kan ad iniɣ yiwet n lḥaǧa, gar tacciwin. Gar tacciwin, akken adabu n Lezzayer ur ɣ-iɛawen ara, acku nekk qesdeɣ tiwwura n le ministre de la culture s le film-agi, wwiɣ-asen 20 les invitations internationales. Donc, nnan-ak, yerbeḥ, ad k-nɛawen, ad k-nxelleṣ rebɛa les voyages. Xtir anda tebɣiḍ ad truḥeḍ. À condition ad ɣ-d-tefkeḍ le film ad t-nwali. Donc, fkiɣ-asen le film i wayen, le film, nnan-ak, Allah yeshel. Yecba akk daɣen le court métrage-agi, My Position, My Position, c'est en anglais, sma, My Position, a Mass Kamal, yella-d daɣen ufran-ines i le Festival International du Cinéma, neɣ tafaska tagraɣlant usarug, yecba akk wagi di tmurt n Mali. Yella-d akka yettwafren i wass di 13 yulyu 2020, seg wass-agi ideg i nella. Tagi d la sélection-ines, neɣ la lettre d'invitation-ines, My Position, tmurt-agi n Mali, tafaska tagraɣlant usarug wezzilen. A Mass Kamal. C'est un festival international de court-métrage di Mali. Donc, a été sélectionné i useggas-agi, le 13 septembre, je pense. Lameɛna ur k-tessuref ara tegnit i wakken ad truḥeḍ, imi ad d-tella akka la pandémie-agi. Neẓra ara ayen i d-iḍerrun akka, oui, di ccek. Ur k-tessuref ara tegnit. A Mass Kamal, ɛla ḥsab-ik, les courts-métrages-agi, inek ladɣa wigad-agi i d-yettmeslayen ɣef usentel-agi n la religion, ɣef leḥsab-ik, tamuɣli-inek keččini, ahat d annect-agi i ten-iǧǧan, ils sont sélectionnés à l'échelle akka internationale? Ahat, axaṭer nekk ttcabiɣ ccɣel-agi n cinéma engagé, ma nezmer ad s-nsemmi akka, am ineɣmasen, un journaliste ad d-yini ayen illan, ur d-isnulfal ara netta seg uqerru-s, neɣ ad d-iḥewwec ayen deg uqerru-s, ad d-yini tidet ayen illan. Donc, nekkini ayen i d-xedmeɣ, d ayen i nettɛici, d ayen i tettɛici tmetti-nneɣ, xedmeɣ-t-id akken i t-walaɣ, ur illi wacu s-d-rniɣ nekk. Donc, aha, acku d ayen i t-yeǧǧan ifaz akk daɣen, concernant la technique, c'est le meilleur court-métrage concernant la technique. Deg wayen akk xedmeɣ nekkini, imi xedmeɣ-ten, Ɛli d yiwen réalisateur iqefzen ula d netta, scénariste Murad Bouamran, donc xedmeɣ-t avec une équipe teǧhed. Yettwafren di 15 n les festivals, 15 n tmura, y compris tagi n Mali, taneggarut-agi, yesɛa des prix ula di temdinin n tmurt-nneɣ, ama di Qsenṭina, ama di Busɛada. D ayen igerrzen aṭas, aṭas leqdic-agi, a Mass Kamal, tanemmirt-inek tameqqrant. Ad nuɣal, ma yehwa-yak, ar les réalisations-inek, a Mass Kamal. Txedmeḍ en tant que réalisateur deg waṭas n leqdicat, deg waṭas akka n leqdicat, akka am court-métrage-agi, Dessin d'enfant, am Tagallit, le court-métrage Le Serment, Tagallit, Le Serment. Riɣ, J'ai envie, wagi i d-nwala akked yimsefliden-nneɣ akka tura. Addud-iw, My Position, wagi i d-nwala akka tura. Telliḍ daɣen tettekkiḍ neɣ turareḍ akka di kra n les clips, am les frères Ḥuri, Malik Bellili, Amir Nebbac, wagi d icennayen? Wigi akka d icennayen, ttidiren yiwen di Lalman, wayeḍ di Fransa, donc tettunefk-iyi tegnit, ttekkaɣ di les clips-nsen en tant qu'acteur d asebger. Telliḍ daɣen parmi les premiers fondateurs n le groupe-agi Facebook, La Kabylie s'exprime, i yuɣalen umbeɛd d tiddukla, anda i d-tella keččini d aselway, Mass Kamal. Donc, nkumaṣa groupe Facebook sur les réseaux sociaux, donc, nkumaṣa di tlata yid-neɣ, lliɣ nekkini, yella Meqqran Kecmir akked Murad Misali. Sina, mi d-nexdem le premier événement. Donc, le premier événement-nneɣ, d acu nxeddem, nettruḥu, nettkuvri les événements, nettfilmi tidukliwin tidelsanin iqedcen sur le terrain. Nettarra axeddim-nsen ɣer les réseaux sociaux, di l'internet, i wakken ad ten-walin lɣaci, ad ten-ɛawnen. Sina nkemmel le premier événement i d-nexdem, c'est la balade en tenue traditionnelle, neɣ en robe kabyle. Mi nexdem première édition, deuxième édition, di la deuxième édition, nenna-d i wakken ad tt-nerr d tadukla tadelsant, ad aɣ-d-fken l'agrément. Acku l'agrément-nneɣ d win yeṭṭfen aṭas n lweqt, d win anda i d-nufa timseɛraq n waṭas. Ad d-nemmeslay fell-as akka di kra n ddqayeq, lecɣal-agi irkelli, neɣ les événements-agi i yellan akka au sein de l'association La Kabylie s'exprime, anda d-telliḍ akka keččini d aselway, le créateur, d imḍebber daɣen. Ad nwali yid-wen ay imsefliden-nneɣ abruy seg usaru-agi wezzilen i yesɛan akka, i yettekkin deg wazal n 15 les festivals, 15 n tmura di ddunit, i d-yewwin akka les prix ula di tmurt-nneɣ, di Busɛada, di Qsenṭina. Ad nwali abruy seg-s usaru-agi. Kan akkagi, imsefliden-nneɣ akked Mass Kamal, ma yehwa-yak ad aɣ-d-temmeslayeḍ ɣef les activités txedmem au sein de l'association i tiddukla-agi La Kabylie s'exprime, gar-asent la plus importante, ma yehwa-yak la balade n la robe kabyle di Lezzayer tamaneɣt, i da d-illa ccɣel-agi a Mass Kamal. Meslay-aɣ-d ma yehwa-yak ɣef les éditions-agi i da txedmeḍ. Donc, la balade en tenue traditionnelle, l'édition tamezwarut, neɣ la balade tamenzut, tella-d le 11 avril 2015. Tis snat tella-d le 12 avril 2016. Tis tlata tella-d le 11 avril 2017. Donc, tis rebɛa ur tt-nexdim ara di 2018, acku yeḍra-d wayen i ɣ-iǧǧan ur tt-nexdim ara, d l'avion militaire i d-iɣlin di Lezzayer tamaneɣt, akked wugur i d-yellan gar les supporters n JSK d l'USMA, tella cceḥna gar-asen, nekkni nenna-d ur nebɣi ara ad nurar s tilawin-nneɣ, s lwacul-nneɣ. Ad d-yili akka umcuddu gar les supporters n sin, snat trebbuyaɛ-agi, yella-d akka imir-nni lmatch ddabex uḍar di temdint, di la capitale, di temdint. Cukkeɣ di la capitale. Akka i d ad-tenniḍ, Mass Kamal, tenniḍ-d akka dakken l'édition-agi tis rebɛa ur d ad-tella ara. Ciṭuḥ kan akka membeɛd, tusiḍ-d ar dagi, ar temdint n Montréal, dans le cadre du festival La Vue d'Afrique, meslay-aɣ-d acemma ɣef annect-agi. Donc, usiɣ-d dans le cadre du festival Vue d'Afrique. Syin akkin, tettwaliḍ neqqim di tmurt-agi, axaṭer nekkat ad iliɣ clair akken i s-iqqar Meɛtub Lwennas, win yufan tarewla yeqqim di tmurt-a, ma xeṭṭan-t ur yuklal. Donc, ur yeshil ara ad t-id-tiniḍ, meɛna daɣen ur yeshil ara neqqim dinna, acku ɣelqen-tt-id akk fell-aɣ. Tiwwura akk ɣelqent ɣef yilmeẓyen-nneɣ di yal iḥricen n tudert. Ouais, ɣelqen-tt-id si yal tama. Di yal iḥricen n tmetti, a Mass Kamal. Nemmeslay-d akka acemma ɣef leqdic-inek, leqdic igerrzen aṭas, aṭas, tanemmirt-inek tameqqrant, a Mass Kamal, ɣef leqdicat-agi i txedmeḍ, xas ulamma llan-d leqdicat nniḍen di tdukla tanfalit n teqbaylit, La Kabylie s'exprime, lameɛna ur ɣ-tessuref ara tegnit i wakken ad d-neḥku irkelli annect-agi, imi aṭas n leqdic i deg yellan, ur nesɛi ara lweqt. Ad d-nuɣal ar Mass Riḍa Ɛemrani, ad nekcem ar yiwen uḥric nniḍen n tedwilt-nneɣ, n tesgilt n wass-agi, tẓuri s tutlayt taqbaylit, imsefliden-nneɣ, i wakken ad d-nemmeslay ɣef uḥric i tetturar tẓuri-nneɣ s tutlayt taqbaylit, taẓuri tis sebɛa, asarug deg umennuɣ ɣef tutlayt-nneɣ, deg umennuɣ ɣef tɣerma-nneɣ, deg umennuɣ ɣef tmagit-nneɣ, ɣef yidles-nneɣ. Ma ihwa-yak a Mass Ɛemrani, ma nniɣ-ak-d amennuɣ s usaru, d acu ara d-tiniḍ? Amennuɣ s usaru, ilaq ad nẓer belli ddunit, myal tettaẓ ddunit, ttlalen-d wallalen atraren, les moyens, ladɣa. Ass-a, ilaq kan ad nẓer belli l'image, tawlaft, d nettat i yetturaren yiwen uḥric nezzeh di tɣermiwin n talsa, anda ma llant. Anda ma llant. Ass-a, acku allaɣ n bnadem s timmad-is, bnadem, mi ara s-d-tserseḍ, ad s-d-tketbeḍ un texte, ur t-iqqar ara. D acu, mi ara s-d-tessawḍeḍ ayen tebɣiḍ akkenni, s la vidéo, s tewlafin, tafekka-ines, tamuɣli-ines, tiṭṭucin-ines ad qqiment dinna. Annect-a, akken qqaren, annect-a, di tallit-agi, amennuɣ, d amennuɣ n les satellites, d amennuɣ n tiliẓriwin, akka, i wakken ad tesseḥbabreḍ ɣef kra. Annect-a, yella-d wazal fell-as aṭas deg umennuɣ ɣef yidles aqbayli neɣ ɣef yidelsan imaziɣen s umata. Ahat lukan zik yella lkanun, anida at uxxam ttemlilen-d lkanun. Ass-a, di tallit-agi ideg nella, imdanen ttemlililen-d ar tilifun, wakken ad walin f les vidéos. D annect-agi nezmer ad d-nini asaru ass-a yezmer ad yurar azal meqqren deg umennuɣ, deg useḥbiber ɣef tutlayt, ɣef wansayen, ɣef teqbaylit s umata. Ass-a, lukan Iqbayliyen ad wellhen ar zdat, u ad walin ar zdat, ad fken tamuɣli ɣezzifen, lqayen, ɣef uḥric-agi n ssinima. Nekkin umneɣ belli d aḥric-agi i izemren, di tallit-agi ideg Imaziɣen, anida ma llan, ṭṭfen-ten wannaken, ṭṭfen-ten idabuten, u ahat ur nebɣi wara ad ilin yigduden-agi Imaziɣen s tmadit-nsen, s yidles-nsen. Ur bɣin ara ad tegmu, ur bɣin ad tegmu tgenni-nneɣ. D annar-agi kan, d annar-agi kan i izemren ad aɣ-iselken, u ad yerr ẓẓerb. Mass Riḍa Ɛemrani, d allal-agi ad aɣ-iselken? D annar-agi ad aɣ-iselken, acku s yis i nezmer ad nessaweḍ tazen-nneɣ akk i umaḍal. Ass-a, mi ara k-yini, ass-a, nekkini wi yecban, s tumert, s userhu, s tumert meqqren, mi ara waliɣ isura-nneɣ iqbayliyen, ladɣa la génération-agi, tasuta-agi i d-yettenkaren akka, xeddmen kra isentalen yekkaten s ul. Acku s yis-sen, s isura-agi, i nezmer ass-a ad nessaweḍ tamsalt n teqbaylit neɣ n tmaziɣt s umata ɣer umaḍal. Mi ara twaliḍ isura am wagad-agi, ad ttekkin di tfaskiwin tigreɣlanin, aniwi ara tafeḍ di tfaskiwin-nni? Ad tafeḍ taɣamsa, taɣamsa, ad tafeḍ tiliẓriwin, ad tafeḍ imdanen nniḍen, ad tafeḍ ula d imḍebbren, d imḍebbren, les organismes n tmura, ahat s usaru-nni, s tugniwin-nni ara walin akkenni, s usentel-nni, ahat ad kkakin deg wallaɣ-nsen, ad s-inin aḥbes kan, tamsalt-agi ilaq ad s-nerr lwelha. S wanect-a i d-nniɣ belli allal-agi yezmer ad yexdem aṭas, aṭas i temsalt n teqbaylit, i temsalt n tmaziɣt s umata. Ma ihwa-yak isura-nni ifi i d-teḥkiḍ seg llina deg umezruy, a Mass Riḍa Ɛemrani, Macahu, Tawrirt yettwattun, Adrar n Baya. Wigad-agi, isura-agi sɛan akken une reconnaissance, nezmer ad d-nini mondiale, di les festivals internationaux akked les lieux de reconnaissance-agi n le septième art. La reconnaissance-agi internationale, isura-agi, tlata isura-agi ɣef i d-nemmeslay akka tura a Mass Ɛemrani, llan-d, teḍra-d temsalt-agi uqbel la reconnaissance udabu-nneɣ i tutlayt tamaziɣt di 2002. Dagi ad d-nbeggen azal i yesɛa usaru di Ladɣa tisura-agi, aṭas llan wigad yuran fell-asen, llan wala d imesjerren, tiɣamsiwin yellan di tmura nniḍen, i yuran aṭas ɣef isura-agi, llan aṭas i ixemmen fell-asen, nekk aṭas i ẓriɣ, i ssneɣ, xedmen f les mémoires-nsen di tmura nniḍen ɣef isura-agi. Ayen yessefraḥen s waṭas, mi ara truḥeḍ ar tfaskiwin tigraɣlanin, ad tafeḍ dinna imdanen n wannar-agi n ssinima. Lḥaǧa tamezwarut, ma s-tiniḍ nekk d aqbayli neɣ d amaziɣ, lḥaǧa tamezwarut ad ak-d-yadder ismawen-agi, ad ak-d-yadder isura-agi. Isura-agi. D adagi ara teẓreḍ belli ahat lukan mačči d isura-agi, tikwal ur ɣ-ttissinen ara leǧnas nniḍen, ur ɣ-ttissinen ara yimdanen nniḍen. S isura-agi i nessaweḍ ar tqacuct, i nessaweḍ anida llant tɣermiwin nniḍen ssnen-aɣ. Akken i Mass Riḍa Ɛemrani, tanemmirt-inek ɣef tekti-agi i d d-tenniḍ, d tikti s wazal-is. Imi daɣen ula d le réalisateur-nneɣ Ɛezdin Meddur, ad s-yeɛfu Rebbi, yenna-d dakken wagi d netta ara t-id-yennan s timmad-is, yenna-d en parlant de son film, yemmeslay-d ɣef usaru-nni i d d-yexdem, Adrar n Baya, yenna-k: la montagne de Baya, c'est cette éternelle révolte des populations contre tout occupant, contre toute dictature. Ula d Ḥeǧǧaǧ daɣen. Yenna-d daɣen: je me sers de la caméra comme une arme. Une arme, i t-id-yenna akka netta, entre guillemets, yenna-d: je ne sais pas utiliser les armes, je ne veux pas tuer, mon arme, c'est ma caméra, et je l'utilise à mes risques et périls. C'est ça qu'il affirme, Ḥeǧǧaǧ, i wakken ad d-ibeggen azal i yesɛa usaru deg umennuɣ ɣef tmagit-nneɣ. Yella-d akken daɣ yiwen akka, l'historien français, qqaren-as daɣen, ixdem-d, qqaren-as Robert Mandrou, wagi c'est un historien français, di 1958, yenna-d: l'art neɣ le cinéma, ce n'est pas un art. C'est plus qu'un art. Oui. I d d-yenna l'historien-agi arumi. Asaru, a Mass Riḍa Ɛemrani, d yiwen yizen ur usrid, ma yehwa-yak, c'est un message indirect. Daɣen asaru, c'est un facteur de puissance d'une société. Axaṭer ad naf dakken les formes de la puissance deg tmetti-agi neɣ tmetti-agi, il se manifeste par l'usage de la force. Lameɛna llan wallalen nniḍen, ttawilat nniḍen, anda on peut imposer neɣ notre volonté, ama di tmurt-nneɣ, ama di tmura gar leǧnas, akka i d-tenniḍ, di tmura n lberrani, s les stratégies-agi d'influence, akka ayen umi neqqar di tussna-agi n tura l'approche géopolitique. Oui. Annect-agi, amek i d d-yettili umennuɣ-agi indirect, neɣ les stratégies d'influence-agi, yettili-d s uzuzer n tutlayt, s uzuzer n yidles n tɣerma X ou Y, neɣ n tmetti X ou Y, yettili-d daɣen s le contrôle des moyens d'information, d'expression, de communication et de diffusion, gar-asen asaru, a Mass Riḍa Ɛemrani. D annect-a i yexdem Ɛmeṛ Aɛrem, adabu tazzayri, asmi yebɣa ad ikkes tutlayt, idles tamaziɣ, di temnaḍin akk, di igduden akk timaziɣen yellan di tmurt n Lezzayer, d acu yexdem tamezwarut. Hat anida yexdem taɣawsa tamezwarut i wakken yebɣa ad yessebɛed agdud ɣef yidles-ines n tnaṣlit. Taɣawsa tamezwarut i iruḥ yexdem, iruḥ yuɣ-d, yiwi-d les films Maṣer. Isura s tmaṣrit, anida uɣalen yimdanen di tmurt, la génération-nni yezrin, anida ttwalin aṭas, aṭas isura s tmaṣrit, s tutlayt n taɛrabt. Sɛan ula d l'indépendance, ccɣel-agi. Anida annect-nni yiwi aṭas n tamiwin nniḍen di tmurt n Lezzayer, truḥ-asen tmeslayt-nsen, axaṭer sqedcen annect-nni. D annect, ma twaliḍ yiwet am tmurt am la Turquie, am Erdogan, am tmurt, tura tesseqdac allalen n ssinima i wakken ad tekcem u ad taweḍ ar tmura nniḍen. Zik timhersa, le colonialisme, sexdamen rrṣaṣ, winnat, tura sexdamen le cinéma, sexdamen i wakken ad zzenzen timuɣliwin-nsen n tsertit neɣ timuɣliwin-nsen n tdamsa i yigduden nniḍen. D acu-nni i texdem Tmarikan akked Hollywood, ma twaliḍ les stratégies, amek i teznuzu Marikan udem-ines i umaḍal timerra, teznuzu-t s lsinima. Mi ara k-d-tesken dinna, di les films, ma twaliḍ les films américains, ad k-d-gren l'idéologie, amek i bɣan ad lḥun-nsen, amek dɣa dinna, lukan mačči d Hollywood, ur d-tteffeɣ ara le rêve américain. D tidet. Tiweḍ-aɣ-d. D tidet. Kif kif, wala d tamurt n Lhend, tiwi tabrid-agi, anida i d-texleq Bollywood, anida nuɣal nettwali Lhend, ɣas akken ad d-tafeḍ agdud-nsen yelluẓ, kan, mi nettwali ccḍeḥ-nni, les couleurs, mi nettwali win, nuɣal nenwa Lhend d tamurt yesɛan ccan akka. Ass-a, di tmurt ar ɣur-neɣ, aṭas, aṭas i yettargun ɣef la Turquie, aṭas n tlawin-nneɣ i iḥemmlen, ass-a ad t-id-nini, i iḥemmlen Iṭurkiyen, ṣṣifa-nni, amek akka, nekkini ssneɣ tiḥdayin, ssneɣ, ttwalint la Turquie, d nettat i d le sommet, s-teqqareḍ a wlidi, mačči d ayen i tettwaliḍ, ad k-tini non, d ayen i ttwaliɣ, acku le cinéma tura, iwḍen idabuten ssexdamen-tt. Ssexdamen-tt. D ayen mi ass-a ma ara d-tafeḍ adabu n Lezzayer icudd, yessers tuccar-ines ɣef wannar-agi n lsinima. Yugad-it. Acku yeẓra belli, acku yegza, netta yeḥrec mliḥ udabu-agi, yegza belli lmer ad yeǧǧ annar-agi i wid i s-izemren, i wid i s-yessnen, yeẓra belli d taggara-ines. Daymi d-nniɣ belli annar n ssinima yesɛa azal meqqren deg umennuɣ. Di myal tamsalt, ala s wallal-a, axaṭer d allal atrar, swayes i tzemreḍ ad tzedɣeḍ allaɣ n bnadem akked tfekka-ines s wannar-agi. Daymi ass-a ad d-tafeḍ idabuten n Tefriqt s umata ttaken tadrimt-nsen i isura ur nesɛi wara tazal, isura ur nesɛi wara azen, le message i swayes ad d-yessaki tagdud, ttaken kan tadrimt i wid yesganayen, i wakken ad qqimen nitni. Ladɣa ma twaliḍ di tmurt n Lezzayer ass-a, twaliḍ d acu i iḍerrun i usaru aɣezfan Lɛerbi Ben Mhidi, ɣef uqerruy-nnes amseḍru ifazen nezzeh Bacir Derrayes. Mi ara twaliḍ la censure i iḍerrun, ayɣer? Acku deg usaru-nni tella tidet ɣef wamek i tella tegrawla n Lezzayer, ɣef imennuɣen yellan gar tidyanin yettwafren, ɣef tidyanin yettwafren, amezruy yefren, amezruy yefren, ama ɣef Ben Bella, ama amek Ɛebban Remḍan, d acu d-yenna, d acu s-yenna, annect-a ur t-bɣin ara. Nitni nwan d asaru kan akkagi, d wagi i d azal, d wagi i d azal n ssinima deg umennuɣ ɣef yal tamsalt. Tesɛiḍ lḥeqq a Mass Rida, mi d-tenniḍ zgelli-nni, ɣef wazal usaru akka deg umaḍal, imi tella-d akkagi, nezmer ad d-nini une américanisation du monde à travers la langue et la culture, imi tutlayt neɣ l'anglais tuɣal c'est un vecteur essentiel, tella-d c'est un vecteur essentiel de la mondialisation, a Mass Riḍa, ar tama, bien sûr, la puissance économique-nsen irkelli, tella-d, illa-d tutlayt akked yidles, illa-d daɣen yiwen n ttawil nniḍen meqqren aṭas, aṭas, iǧehden aṭas, aṭas, akka d-nenna d allay n teɣwalt d tenfalit, les moyens d'information, de communication, d'expression et de diffusion. Gar-asen asaru, gar-asen le cinéma. Imi akka i d t-id-tenniḍ, tenniḍ-d akka, tura tefkiḍ-d d amedya, tanemmirt-inek s waṭas, s waṭas, ɣef tikti-agi i d d-tenniḍ, tesmektiḍ-iyi-d dakken akka am les blockbusters-agi i d nettwali, akka ad d-ittekken lbumbat-agi, ad d-ittekken si Hollywood, les stars-agi de musique ara nettwali daɣen ara d-iseffɣen syenna, d wigad-agi ma hwa i yessishlen taɛkumt, neɣ i yessifsusen taɛkumt i la diffusion n l'américanisation-agi, ma nezmer ad d-nini akkagi, neɣ n la mondialisation-agi, yerna akka d-tenniḍ a Mass Riḍa, ad d-rnuɣ kan deg wawal-ik, imi tezwar tmeslayt ɣef annect-agi, les technologies-agi, la communication, n teɣwalt irkelli akked tenfalit, asarug, ladɣa asarug izmer neɣ il peut permettre i les langues-agi, neɣ tutlayin-agi n tyemmat, i wakken, pour circuler, i wakken ad ttwazuzrent akkagi, akka di les médias, di tliẓriyin, deg wallalen-agi n teɣwalt en général, imi llant azal n 3000 akka n les langues, tutlayin maternelles, ma d agella ur d temmeslayen ara nnig 10000 n les locuteurs, neɣ ur t-id-ssenṭaqen ara, atan ad teddunt i wakken ad negrent diɣen. Mass Riḍa, acu d-tenniḍ ɣef wayagi? Ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, nekkini ad d-fkeɣ kan tamedya belli même tutlayin-agi, tutlayin i d-tenna l'UNESCO akka 15 n sna, ad negrent, ad d-ggrint kan kra n tutlayin, d les statistiques i d-iqqaren ṣṣeḥ. D acu tzemreḍ, nekkini mazal ad t-id-alseɣ, s lsinima tzemreḍ ad teḥbabreḍ ɣef tutlayt-inek. Ad d-nefk kan amedya ar ɣur-neɣ i tmurt n Leqbayel. Llan aṭas ur nefki wara tamedya, aṭas ur nefki wara tazal i tutlayt n teqbaylit, ladɣa di teɣremt n Tizi Wezzu. Am d-fkeɣ di temdint n Tizi Wezzu, tibabaten uɣalen, tuɣal-asen tutlayt n tefransist neɣ tutlayt n taɛrabt d la civilisation, ccɣel, taqbaylit rran-tt di ṭṭerf. Lemmer ur d-ffiɣen ara isura n doublage s teqbaylit. Les Muččučču amedya. Les Muččučču, Samir Belqasem, waṭas n tmital-is. Ass-a uklalen tajmilt tameqqrant, yimdanen-agi uklalen tajmilt tameqqrant. Ayɣer? Nekkini ad t-id-iniɣ, xaṭer ɛaceɣ tallit-nni, anida i walaɣ belli tibabaten yuɣal-asen-d tissas-nni ɣef tutlayt, lemmer mačči d Les Muččučču akk d waṭas n isura akka am ugad-agi. Axaṭer kecmen dans des CD, kecmen dans des technologies-agi n tura, timirent-agi i da nettɛici, nuɣ-iten-id akk i warraw-nneɣ, Les Muččučču-agi. D anect-a i yeǧǧan. Ilaq ass-a timaziɣen, tiqbayliyin daɣen, ilaq ad welhen belli ad gren deg wallaɣ-nsen annar-agi n usaru, n lsinima, d annar yesɛan azal meqqren, ladɣa imawlan n tedrimt, nekkini ad d-fkeɣ tiɣri, imawlan n tedrimt agi, i usefti n tedrimt-nsen deg wannar-agi n lsinima, acku d annar-agi ahat i izemren sya azekka ad seččen, akken qqaren, xaṭer nekkni Leqbayel, ciṭuḥ kan akka, ak-inin, awa, ur seččay ara winnat. Yewweḍ-d wakud anida annar-agi n ssinima s teqbaylit ad issečč papa, taɣrum i Yiqbayliyen s teqbaylit. Ahat mi d-meslayeḍ akkenni ɣef udabu, mi d-ixdem akka iɛekkiren neɣ uguren di les tournages, les censures, neɣ ur ttaken ara akka, ur ttmuddun ara les autorisations, ahat ssawḍen ula xedmen tadyant-nni anda i tella l'explosion-nni durant le tournage n lfilm n Meddur. Ad s-yeɛfu Rebbi, nezmer ad d-nini d l'attentat, ahat, neɣ d l'explosion kan akkagi. Ala, tinna mačči d... Meslay-aneɣ-d ɣef annect-agi. Tinna, wigad nekkini i ssneɣ, turaren dinna, wigad ixedmen dinna, wigad i ɣ-d-yeḥkan. Tinna, ahat, d yiwen ukettir i yellan, anida, Une erreur? Oui, c'est une erreur, axaṭer dinna sxedmen yiwet la matière, le TNT, i wakken ad sxedmen les bombes. Les bombes-nni, les bombes-nni di les tournages, di les tournages, di Buzgan. D annect-nni i yeḍran, yeḍra yiwen ukettir, anida, yerna ad d-nini kan, imi yella d l'off, anida llan wigad iruḥen s ixxamen-nsen, dɣa ur d-telli wara txazzabit, ahat ad awin aṭas n lerwaḥ. Dinna, ahat d akettir kan i yellan, anida yeḍra-d ubaxix-nni, anida asuref. Anda mmuten 13 n yemdanen. Mmuten 13 n yemdanen, gar les techniciens, 23. Blessés. D tadyant meqqren, D tadyant meqqren, ahat i d-yiwin, d tadyant i d-yiwin ljerḥ meqqren. Mi ara tmeslayeḍ d wigad ixedmen, ahat tadyant-nni teǧǧa-d deg wulawen-nsen, nekk ssneɣ wigad, llan wigad ssneɣ ixedmen dinna. Ar ass-agi, ar ass-agi, lǧerḥ meqqren. Ahat di tudert-nsen teǧǧa-yasen-d yiwen n lǧerḥ meqqren, ccama meqqren. Ssarameɣ ad d-ffɣen, ssarameɣ i waṭas n wigad yellan deg usaru-nni, ass-agi uḍnen daxel, ssarameɣ-asen ḥellu n daxel i wakken ad d-uɣalen akken llan. D ayen iweɛren aṭas, aṭas, a Mass Riḍa, i wakken ad nettu leǧruḥ akka yecban wigi, di ṭṭerḍeq le bus anda llan les auteurs akk n le tournage n tedyant-nni. Ad sen-yeɛfu Rebbi akken ma llan, ruḥen d imeɣrasen. Nezmer ad d-nini d imeɣrasen ɣef yidles-nneɣ. Ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k a Mass Kamal, s yiwet akka, daɣen s yiwen usteqsi, nemmeslay-d akka nekk yid-k deg usqerdec-nneɣ berra n le plateau, tenniḍ-iyi-d dakken asaru s tutlayt taqbaylit neɣ le film d'expression kabyle, xuṣṣent deg-s les actions. Akka i d ad-d-tenniḍ, a Mass Kamal? D tidet, donc, ayen icudden ar usaru s tutlayt taqbaylit, mazal ur nerẓa ara asaru i wakken ad naẓ ar zdat. Ur nerẓa ara leqyud, les tabous. Ouais, voilà, donc, ayɣer, axaṭer ma nettwali ass-agi asaru n teqbaylit, yella wayen i nettidir di tmetti-nneɣ, mi ara t-id-nesneɛt deg usaru, nettekkes-as azgen si tidet. Acku llan di la société-nneɣ, mazal nesɛa les tabous, ur nessaweḍ ara anda ad d-nesken tidet s lekmal. Ad ten-id-nesbeyyen akka deg usaru. D ayen ahat. Acuɣer ɣef leḥsab-ik? Acimi? D la société i yettuɣelqen, d ayen i yeǧǧan c'est pas facile déjà ad tafeḍ tasebgart, une actrice ay d-yuraren la rôle, peu importe. Tesɛa imawlan, tesɛa ibabaten, tesɛa yemma-s, donc la société-nneɣ mazal ur nerẓa ara. Mazal-ik séquestré si tama-agi. Voilà, donc, mi ara d-nexdem isura, tikwal d ayen iweɛren, mi ara tebɣiḍ ad d-teḥkuḍ f lḥaǧa, ur tezmireḍ ara ad tt-id-tesneɛteḍ s ṣṣura-s tennekmal, l'image au complet. Ahat des fois d ayen i yettaǧǧan amdan ur yettafham ara le message-inek, parce que xuṣṣent les images. Ixuṣṣ, llant-d akka des coupures. Ad d-turniḍ akkagi, neɣ ad d-turareḍ akka asaru dans un environnement rural, di tmurt n Leqbayel, di tmurt n lejdud-nneɣ, di leɣwabi-nneɣ, di tuddar-nneɣ, di tzeɣwin-nneɣ. Wagi d ayen icebḥen aṭas, aṭas. C'est mystérieux, Mass Kamal, ma yehwa-yak. Ad d-ibeggen yiwen akken n wudem, les mythes, les rites, ad d-ibeggen les traditions, ad d-ibeggen des coutumes, ad d-ibeggen notre franc-parler-nni poétique, amek i d-netturebba, amek i d... Oui, waki, yenna-t-id Riḍa Ɛemrani tura kan, yenna-yak, axaṭer mi ara txedmeḍ asaru, déjà ça dépend f wacu ara d-iḥku. Ama d ayen icudden ar l'histoire-ines, ama d ayen icudden ar l'époque, neɣ l'année deg wacu i yettwaḍra. Donc, dinna, oui, ma yella ara txedmeḍ un film d'époque, donc ilaq ad t-respectiḍ, quel que soit l'histoire-ines, le dialogue, le décor. Ma yella ara d-xedmeɣ un film 2020, sur l'actualité n tura, ur ḥwajeɣ ara le décor n 62, ad d-xedmeɣ tura, ad d-xedmeɣ timetti amek i netturar ta, aussi même le dialogue, parce que tura aql-aɣ 2020, ulac win i iheddren taqbaylit neɣ tamaziɣt akken iwata. Nessexlaḍ deg-s tarumit, deg-s taɛrabt. Donc, ur d-qqar ara ad xedmeɣ le film 2020, suref-iyi, isebgaren neɣ les acteurs ara yuraren deg-s ad sxedmeɣ tamaziɣt taqurant, ulac wi tt-iheddren, d ayen isḥissifen, mais ssinima d ayagi i teḥwaǧ, teḥwaǧ tidet, parce que mi ara txedmeḍ lḥaǧa, ad tt-txedmeḍ s tidet akken tella. Umbeɛd, c'est vrai, nesɛa ad d-rnuḍ deg-s ayen imu neqqar imaginaire, la fiction. La fiction, mais tagi d lḥaǧa nniḍen. D yiwen uḥric nniḍen daɣen deg usaru, imi awal ɣezzif aṭas, aṭas ɣef wannect-agi. Mi d-tenniḍ, a Mass Kamal, seg llina, tenniḍ-d akka, temmeslayeḍ-d ɣef l'action i ixuṣṣen akka deg usaru s tutlayt taqbaylit. Tenniḍ-d dakken ilaq ad tili une transmission fidèle. Ma hwa-yak, d acu i d aḥric i yetturar usaru s tutlayt akka taqbaylit dans la transmission fidèle de l'héritage culturel, lameɛna keččini tenniḍ-d ulac l'action, yessefhem-aneɣ-d le paradoxe-agi. Oui, donc, amek i m-d-nniɣ, ulac, ur yeshil ara ad nerẓ asaru-agi, ssarameɣ le tabou-agi, donc j'espère en futur, neɣ wid i d-iteddun, neɣ ahat d nekkni ad nerẓ asaru-agi. Axaṭer même nekk deg usaru-agi aneggaru, My Position, addud-iw, ɛerḍeɣ ad rẓeɣ asaru, acku ur yeshil ara, axaṭer iwɛer ad d-tafeḍ une actrice ara ak-d-yuraren, taqcict ara ak-d-yuraren. Ahat a Mass Kamal di lfilm-nni n Macahu, taqcict-nni ad d-yuraren, isem-is akkenni, ur cfiɣ ara isem-is, cfiɣ ɣef Lɛerbi, mais isem-is akkenni teqcict-nni Ɛica? Cbiɣ akk, mačči d taqcict, laṣel-is mačči d aqbayli. Oui, mais d ayen icudden ɣer usaru-nni, ahat d amedya ɣef wayen akka d-qqareɣ. Parce que yukan ulac aṭabu-nni, ad ɣ-d-issken ahat la scène amek tettwaḍra, parce que teḍra-d yakan. D anect-a, d acu i d tamuɣli-inek? Tamuɣli-inu, xaṭer nekkini teḍra-yi, teḍra-yi deg Xaṭer, il y a un paradoxe, mi d-yeqqar, il y a pas d'action. Umbeɛd ad d-tinim dakken le rôle du film kabyle dans la transmission fidèle de l'héritage culturel. Sefhem-iyi-d amgarad-agi, amek ara tekcem s aqerru akka? Tura nekkini, ma m-d-iniɣ, ass-a yewweḍ-d, tewweḍ-d yiwet n tallit anida ssinima, asaru aqbayli, ad yerẓ les tabous. Xaṭer ma yella ad neqqim kan akkagi, nebɣa ad ɣ-rren d lqaleb. Keččini seg widak yesseḥbibiren ɣef zzerf-agi, neɣ ɣef, i wakken ad yegmu, neɣ ad yefti, neɣ ad, Atan, nekkini seg wigad yewweḍ-d wakud anida ilaq ad nerẓ annect-agi. Ur ilaq ara ad neqqim d lqaleb, d lqaleb-nni n lḥers-nni, la pression, n tgelda n Kuku, neɣ n At Ɛebbas, neɣ di tallit-nni, ad ɣ-d-awin ar tallit-a. Ass-a, ilaq yewweḍ-d wakud anida ad nerẓ kra n tmuɣliwin ɣer Leqbayel. Nebɣa neɣ nugi. Ad t-nerreẓ ɛla ḥsab-ik keččini, a Mass Rida. Ad nerreẓ anida, nekkni ur d-nenni wara ad nexdem ayen nebɣa. Ahat nekkini d amedya, anida di Faḍma n Sumer, di lfilm n Faḍma n Sumer, ass-a aṭas ur neẓri wara, Faḍma n Sumer tesɛa targaz-is. Aṭas i yenwan deg wallaɣ-nsen, deg umezruy, belli Faḍma n Sumer-agi ur tejwij ara yakk. Lemmer ur d-yusi wara Ḥeǧǧaǧ, ur yesɛi wara tabɣest i wakken ad d-yexdem yiwet n la scène, akkenni yerẓa-tt, akkenni ahat ur yebɣi wara ad tt-yessaweḍ anda nniḍen. Anida Faḍma n Sumer tesɛa targaz-is i mu qqaren Yeḥya. Yeḥya, ayɣer ur d-yettbeggan ara Yeḥya-nni? Ayɣer i s-yeṭṭef taɛemmamt? Ayɣer Faḍma n Sumer ur d-yettban ara le personnage-agi n Yeḥya di l'histoire akka? Amek i tzemreḍ ad t-id-tesbegneḍ i yimdanen i wakken ad t-fehmen? Ḥeǧǧaǧ yexdem yiwet n la scène, anida nexdem-itt? Nturni-tt di yumayen. Nesturni-t la scène-agi, wakken ad tt-ndikupi. Nekk akked Laetitia Aydou, ssawaḍeɣ-as sslam d ameqqran i l'actrice-agi yesɛan tazal nezzeh, anida nexdem la scène n le mariage. Deg yiḍ, nekcem ar texxamt di sin yid-neɣ. Anida, ahat, aṭas i d-yennan, ass-n kan aṭas i d-yennan, amek akka ad txedmem akka? Ɛad annect-agi, tettwakkes yiwet n la scène, anida argaz-is, iruḥ ar tmeṭṭut-is, yessuden-itt dagi, winat, tewwet-it s lmus, ccɣel, ur tebɣi wara ad taɣ, tewwet-it s lmus, tkerrec-it dagi, ffɣen-d idammen, bac netta yeffeɣ-d si texxamt, ccɣel, histoire-agi yakk, annect-agi yakk. Ahat lukan ur txeddmeḍ ara d la scène-agi, ur tt-id-txeddmeḍ ara di lfilm-nni, imdanen ur ẓerren ara ayɣer Faḍma tezweǧ, ayɣer ur tuɣ argaz. Ass-a, yewweḍ-d wakud anida ilaq timetti taqbaylit-agi. Lemmer mačči d lsinima ara isefḍen kra n tɣawsiwin si tmetti taqbaylit, ur yezmir ni lpsikulug, ni, ulac imusnawen nniḍen. Lemmer mačči d annar-agi i izemren ad isfeḍ kra n tɣawsiwin. Wagi daɣen d yiwen n uḥric yetturar daɣen usaru, a Mass Riḍa Ɛemrani, ur t-id-nebdir ara seg lina, d awal kan i t-id-yewwin, i wakken ad tegmu tmetti, à l'avance, ad taẓ akka ar zdat. Ass-a, nekkini tumneɣ belli s lsinima zemrent ad beddlent tmuɣliwin deg ugdud, zemrent ad beddlent tmuɣli. Axaṭer lemmer lukan ad neqqim akken nella akka tura, ad nettruḥu ar sayen nniḍen, ay atmaten. Nettruḥu ar yiwet n tmetti yeɣleq wallaɣ-is, ar yiwet n tmetti ur tezmir ara ad taẓ ar zdat. Ma yella mačči d annar-agi n ssinima, d acu? S tin n tiḥerci, ɣas akken neẓra belli seg wansi d-nekka, neẓra ansayen-nneɣ amek i leḥḥun, neẓra Notre héritage culturel, d wagi i bɣiɣ ad... Wagi nezmer ad t-neḥbaber, nezmer ad t-neḥbaber, ad nxeddem tisura ɣef wannect-a, ɣef isental-agi, akken iwata, i wakken ad nesseḥbaber fell-asent. D acu akken i d-yenna Kamal, ur nezmir ara, axaṭer llan kra yemdanen bɣan ad rren l'image n teqbaylit d taqendurt-nni, taqbuct-nni kan, winna yella melmi ad t-id-txedmeḍ, yella wazal-is. Ad nettwali kra tisura, nekkini ttwaliɣ kra isura, kra yemdanen, ahat ur nesɛi wara, ur neɣri wara deg wannar-agi, aseqlaḍen kan, kkaten kan, anida ad twaliḍ l'histoire, ad d-teḥku ɣef 2020, ad d-seknen di tudrin, mazal ad ttɛicin, ad ttidiren tamɛict-nni archaïque, yiwen n wudem akken. Il faut ilaq ad nefk, ttaken-aneɣ yiwen n wudem archaïque akka. Il faut ilaq ad nefk tugna n tura i nettidir di tmurt n Leqbayel, mačči tugna-nni n zik. I daɣen yewweḍ-d, mazal tazdelt-a, yewweḍ-d wakud anida ssinima taqbaylit ad terẓ tiwwura i kra n tɣawsiwin di tmetti, i wakken timetti-agi ad taẓ ar zdat. Tanemmirt-inek tameqqrant, a Mass Riḍa, ɣef tektiwin, ɣef tmuɣliwin-inek. Ad nuɣal ar Mass Kamal, ma ihwa-yak a Mass Kamal, yiwen usteqsi nniḍen. Tusiḍ-d ar temdint-agi n Montréal dans le cadre du festival, Festival Vue d'Afrique. Vue d'Afrique, tewwiḍ-d yid-k leqdic-inek. Mi d-tewwḍeḍ ar temdint-agi n Montréal, nebɣa ad aɣ-d-temmeslayeḍ ɣef les constatations-inek, neɣ terriḍ akka tamawt i kra n lecɣal dagi di Montréal. Nebɣa ad nẓer les constatations-inek i txedmeḍ dagi, mi d-tewwḍeḍ ar dagi, dima deg uḥric-agi usarug neɣ la production cinématographique s tutlayt taqbaylit, Mass Kamal. Donc, ayen i d-tenniḍ, nekk deg wasmi d-rziɣ ɣer tmurt-agi, ur d-ufiɣ ara ayen icudden ar, ama s umezgun, ama ar ssinima. Donc, am akken di la société-nneɣ, neɣ di la culture-nneɣ, siwa giṭar i nesɛa. Wagi ula d nekk d yiwen i yekkaten agiṭar, meɛna la culture-nneɣ ur tcudd ara kan s agiṭar, neɣ amek t-id-yenna Riḍa, taqendurt akked ccḍeḥ. La culture-nneɣ tesɛa amezgun, nesɛa ssinima, nesɛa, donc ayɣer ur nettaɛraḍ ara ad nekcem, ad nessekcem, ad nessiɣzif la culture-nneɣ s iḥricen-agi nniḍen, ur nettɣama ara kan d ugiṭar d ccḍeḥ, ad nexdem amezgun, ad nexdem ssinima. Donc, akken deg wasmi d-usiɣ ɣer Montréal, ur d-ufiɣ ara kra, ulac leqdic, amenzu ssneɣ d Riḍa daki, ssneɣ-t di tmurt yakan, c'est le seul ahat i yellan daki, d asebgar, yella di le domaine. D netta, Ḥaydar, c'est le seul i yellan, terna tusiḍ-d keččini récemment, oui, di Montréal, Mass Kamal. Mais Balak d les seuls i yellan di le domaine, mais mačči d les seuls i yellan di la communauté kabyle. Donc, ayɣer ulac, neɣ les associations-agi tidukliwin-agi, ayɣer ay neqqim kan di les galas, di ccḍeḥ, de la production de Ayɣer ulac amezgun, ayɣer ulac du show. Donc, ad sen-nger tiɣri, neɣ, D acu i d ssebba, ɛla ḥsab-ik, keččini, a Mass Kamal? Ixuṣ neɣ ulac maḍi leqdic deg wannar-agi? Dagi di temdint n Montréal, ladɣa, ad d-nettmeslay, axaṭer s tesgilt-agi ad d-nesheggi tisuta ara d-iteddun, i wakken ad s-neldi allen, i wakken ad s-tewseɛ akka tamuɣli-nsent, ur ttɣimint ara kan akka deg yiwen weḥric. Nekni aql-aɣ ad nettṛebbi arraw-nneɣ s tesgilt-agi, a Mass Kamal. Ixuṣ, amek i t-id-tenniḍ, d akken ahat ulac win i yellan dagi di le domaine. Meɛna tamurt-agi ur tcudd ara kan ɣur-neɣ, neɣ ur teḥbis ara ɣur-neɣ. Acku llant tdukliwin tidelsiwin, zemrent ad d-awint illalen n umezgun neɣ n ssinima, ad d-formin wid i d-yessenkaren, les générations i d-iteddun. Acku xaṭer le rôle n tdukli tadelsant neɣ l'association di la société, ad d-tṛebbi d ttrebga. Ama d ayen icudden s amezgun, ar lmusiqa, ar leqraya, d winna i d iswi-nneɣ, a Mass Kamal, i wakken ad d-nṛebbi, akka i d tenniḍ, arraw-nneɣ. Voilà. Tenniḍ-d akka, d acu i d ssebba? Ɛla ḥsab-ik, ɛla ḥsab tamuɣli-inek, netta yefka-d tamuɣli-s Mass Kamal, tanemmirt-inek. Tamuɣli-inek keččini a Mass Riḍa Ɛemrani, d acu i yeǧǧan aḥric-agi n ssinima, neɣ asarug-agi, neɣ taẓuri-agi tis sebɛa, dagi di Montréal s tutlayt taqbaylit, ur tgim ara akken ilaq? Tura, mačči d-nniɣ akken dac, dac kan. Tura, tidukliwin ur zmirent ara ad xedment annar-agi n ssinima. Axaṭer ilaq kan ad ẓren yimdanen belli annar-agi n ssinima, c'est l'industrie. Lmeɛna-is, ilaqen aṭas wallalen, ilaqen aṭas n ttawilat i wakken ad xedment ssinima. Ssinima i tt-ixeddmen, c'est des sociétés, c'est des maisons, c'est des boîtes de production, xaṭer i wakken ad txedmeḍ asaru, ilaq-ak aṭas n tedrimt, ilaq-ak daɣen aṭas n yimdanen. Imdanen-nni i wakken ad xedmen, i wakken ad ilin deg wannar, ilaq ad ten-txellṣeḍ, ilaq aṭas. Yerna ilaq kan ad teẓreḍ belli les organismes i yellan dagi, ama le Fonds des médias du Canada, neɣ Centre Film du Canada, neɣ le Conseil des Arts de Montréal, neɣ du Québec, i wakken ad k-d-imudd tadrimt i usaru, ilaq ad tiliḍ d takebbanit n uḥric-agi. Tis snat daɣen, ayɣer tidukliwin-agi ur xdiment ara annar-agi? Axaṭer wid i tent-iṭṭfen mačči d arraw n wannar-agi. Mačči d les professionnels. Mačči d arraw n wannar-agi, ur ẓran ara annar-agi amek iteddu deg, amek iteddu. Daɣen, tamusni-nsen ur tessaweḍ ara i wakken ad ruḥen ar tmuɣli nniḍen, ttwalin kan ayen isehlen maḍi, d chanteur-nni, d ccḍeḥ-nni, d ayenni, imi ahat, mačči kan ala dagi, ula di Fransa, imi idles aqbayli neɣ tamaziɣt s umata, nerra-t deg yiwen kan n lkadr, yuɣal d ccna kan neɣ d ccḍeḥ kan. D acu nekkini sḥassfeɣ di tdukliwin-agi yellan di Montréal, imi ur xeddment ara tamezgun, acku yettunefk-asent, zemrent ad xedment amezgun, d nitenti ur nebɣi ara ad t-xedment, daymi, ahat, akken i d-nniḍ, ruḥent ar sshala, ruḥent kan i wakken ad xedment ayen umi zemrent kan. Nekkini ad d-iniɣ belli aɣbel amezwaru d imḍebbren yellan ɣef tdukliwin-agi, ur nelli wara deg wannar-agi, ur nessin ara mliḥ annar-agi, daymi imi ur ssawḍent ara. Sya ɣer zdat, ɣas akka lliɣ kan nekk d Kamal deg wannar-agi n ssinima, d acu llan tura wiyaḍ bdan ttbanen-d, llan wigad ad d-iruḥen. Sya ɣer zdat, nweɛd-iken, s timmad-iw nekk ẓriɣ belli ahat akka d kra iseggasen anida ad d-yufrar ccɣel-agi dagi di Montréal. Daɣen, i wakken ad txedmeḍ ccɣel-agi, ilaq déjà ad tiliḍ la situation-inek tettwahegga akken ilaq lḥal. Nekkni asmi d-nusa, nusa-d akken i d-nusa, simar nqeɛɛed iman-nneɣ, nesɛa tiwaculin-nneɣ, tura nufa-d iman-nneɣ dayen, nezmer, am nekkni, am iminigen akk nniḍen i d-yusan. Tura ahat sya ar zdat, ẓriɣ belli ad d-iffeɣ tumaynut i swayes nezmer. Ɣas akka, asmi d-nusa nella ahat nella ama weḥd-i neɣ d Kamal, nettekki deg isenfaren, anida, deg isenfaren usnulfu n tliẓriwin-agi i yellan di Montréal. Ahat lemmer mačči d tiktiwin neɣ i d-yusan akka, ur ttilint ara, wagi ad d-nini tidet, mačči d zzux neɣ d wnat, d ayen yellan deg wannar i d-neqqar. Asmi d-nusa, nufa-d imdanen ur sɛin ara lwelha-nsen i wakken tikti-agi, i wakken ad xedmen tiliẓri. Llant tiliẓriwin-agi akka am Tamazɣa Monde, tella yakan, ila tmerkmizidi. Ula, mi asmi d-nusa, ur d-nufi ara, nekkini wi yecban, ur d-ufiɣ ara timdanen, genre la communauté merra, ur tt-ufiɣ ara tesɛa leḥrara ɣef wannect-a. Sya, cṭuḥ, cṭuḥ, mbeɛd nufa-d, asmi walan belli nezmer akka, s umeslay, s isaragen, nufa-d. Wala d annar-agi n ssinima, dagi di Montréal, bla ma nenna-d, llan aṭas, ladɣa di temdint-agi n Montréal, llan même les studios n Hollywood dagi, xeddmen nekkini, ḥeḍreɣ yiwet tikkelt, anida yeḍra yiwen usaru dagi. Tamdint-agi n Montréal, tiɣremt-agi, tesɛa aṭas n iɣerbazen n ssinima, ahat d annect-a ara d-yefken afud i yimdanen-agi, tmara ad d-asen, ad kemmlen, ad ɣren annar-agi dagi. Nekkini sɛiɣ asirem meqqren, asaru s teqbaylit, tiɣremt-agi n Montréal ad tefk aṭas afud i usaru taqbayli. Grâce i warraw-nneɣ n tmurt n Leqbayel, ad nessefti l'industrie-agi usarug dagi neɣ tamguni usarug, l'industrie du cinéma dagi di temdint n Montréal. Yiwen usteqsi nniḍen i Mass Kamal. D acu, ɛla ḥsab-ik, la solution? D acu i wakken ad nessefti asarug s tutlayt taqbaylit dagi di temdint-agi n Montréal? D acu i d asirem-inek i wakken ad d-yili wayagi, neɣ pour lancer le cinéma kabyle dagi di Montréal, a Mass Kamal, keččini d ilemẓi i d-yusan ar temdint-agi, tebɣiḍ akka ad as-ṭṭerḍqeḍ dagi, ad txedmeḍ la carrière-inek, iban-d akka fell-ak d ayen i tḥemmleḍ s waṭas. Tamezwarut, dagi di Montréal, amek i d-yenna Mass Riḍa Ɛemrani, llan, illa ttawil. Donc, win ibɣan ad yaẓ ɣer zdat, c'est sûr, llant les formations, ad txedmeḍ les formations, ad tegreḍ iman-ik. U win icudden ɣer ssinima taqbaylit, cukkeɣ dakken d lawan, axaṭer d lawan i wahat ad neɛreḍ akken ad d-neslal neɣ ad d-nesker yiwet n tfaska, tafaska deg anda ara nɛawen ilmeẓyen, ara nɛawen wid d-yessenkaren, ama daki di tmurt n Kanada, di Montréal, ama di tmurt taqbaylit. Tanemmirt-inek a Mass Kamal. D ayen igerrzen s waṭas, s waṭas, nettkel akkagi ɣef iɣallen-nwen, nettkel akka fell-awen, ad awen-nefk afud meqqren i wakken ad txedmem leqdic-agi dagini, u ad d-neǧrem abrid daɣen i warraw-nneɣ i wakken ad d-afen yakan tella-d une production di cinéma, i wakken ad ruḥen ad xedmen des formations, xas akka en parallèle avec les formations-nsen de base, i wakken win iḥemmlen les arts de la scène ad ittekki neɣ ad d-yas ar ɣur-wen i wakken ad iqdec yid-wen. A Mass Riḍa Ɛemrani, d acu d les projets, d acu d les projets, ma yella kra i yellan, les projets d aɣ-d-tiniḍ fell-asen, ma yehwa-yak, d acu diɣen i d l'avenir de l'art de la scène dagi di Montréal? Ahat isenfaren yellan, nekkini s timmad-iw isenfaren yellan, sɛiɣ akked kra n werbaɛ, ahat lukan mačči d coronavirus-agi i yellan, tili aql-aɣ nessuli yiwet n tceqquft n umezgun, anida ahat la nessewjad l'adaptation, le roman n Karim Ɛekkuc, La religion de ma mère. D ayen igerrzen s waṭas. Tina i nebɣa ad nerr, nekk akked yiwet n terbaɛt di tmurt, llan ttheggin, déjà ssulin asenfar-agi. Lliɣ ttṛajuɣ-ten i wakken ad d-asen ar dagi, ad nebdu asali n tceqquft-agi. D acu coronavirus-agi yerra-yaɣ akka yella. Yessexsi akk lḥala. Yessexsi-yaɣ. D acu, Yella daɣen usenfar nniḍen, acku tura tella tebɣest, anda ad d-asen kra yimeddukal-iw yeɣran yid-i, d iqbayliyen, même nitni, anida nebɣa ad neqdec deg wannect-a, xaṭer ad ilin aṭas ifassen, d techniciens. Mi ara d-asen yimdanen-agi i wakken ad ilin dagi di Montréal, dinna yella ttkal d ameqqran, acku nekkini wi yecban, ur ttɛeṭṭileɣ ara, ssewjadeɣ i wakken ad d-slaleɣ yiwet n tkebbanit, d takebbanit, c'est une boîte de production. D ayen igerrzen s waṭas a Mass Riḍa, isalli-agi. Dagi di Montréal, tagi d lḥaǧa-inu nekkini, c'est une entreprise-inu nekkini. Akked yimeddukal-agi-inu ara d-yasen i wakken ad nexdem leqdic ɣef ssinima. S umata, mačči kan s teqbaylit, d acu nekkni ad nexdem akk, acku tebɣam ad txedmem dans l'universalité. D acu ad nefk tazal daɣen i ssinima s tutlayt-nneɣ. S tutlayt-nneɣ, akken i d-yenna Kamal. Iwakken ad immussnaw dagi. Nekkni aql-aɣ da, ad nefk afud, nettak afud i yimeddukal-nneɣ yellan di tmurt, ladɣa akka nekkni d iqbayliyen ixeddmen asaru s teqbaylit. Lemmer nufa ad s-neldi tiwwura, ahat lukan nesɛa tadrimt meqqren, tili ahat ad nefk afud i wid yebɣan ad ixedmen les courts métrages, xaṭer ẓriɣ belli llan aṭas yimeddukal di tmurt yesɛan tamusni s waṭas. Umneɣ belli yis-neɣ nekkni nezmer ad ten-nɛawen sagi, lukan ad nesɛu tadukli gar-aneɣ, lukan akken ad nezdi deg yiwet l'association, ahat ara yettaken afud i les artistes-nneɣ yellan di tmurt, ama wid umezgun, ama wid isura. Asirem-iw ahat d annect-a, anida ad d-yas wass anida sagi si Montréal ad nuɣal d tiqenṭert n ufus n tallelt i wannar n ssinima, i wannar n umezgun yellan di tmurt. Tiɣri-w ahat, tiɣri-w akk i tdukliwin-agi ixeddmen akka dagi di Montréal, ahat ad ḍelbeɣ leɛnaya deg-kent, rret lwelha-nkent nezzeh ɣer inaẓuren iqbayliyen yellan di tmurt, iqedcen deg wannar n ssinima akked umezgun, i wakken ad ten-id-tawim ar da. Ama tzemrem ad d-tawim ticeqqufin n umezgun, akken i tzemrem ad d-tawim tisura-nsen, u ad txedmem di ssinima québécois, akken ara d-tawim acennay ad iɣenni dagi billetterie, s lexlaṣ, i tzemreḍ ad d-tawiḍ lfilm, ad d-ternuḍ réalisateur-ines, u ad txedmeḍ la projection, le débat, u ad d-asen lɣaci ad aɣen les tickets, ad tesferḥeḍ anaẓur-nni, u ad tettekkiḍ deg usnerni n wannar-agi n ssinima. Usarug dagi di temdint n Montréal, d tikti igerrzen s waṭas, a Mass Riḍa Ɛemrani. Nessaram tella-d akka tmeẓẓuɣt i d-islan i teɣri-agi-inek, d tiɣri s wazal-is diɣen. Newweḍ-d akka, acbabi, ar taggara n tedwilt-nneɣ n wass-agi, imi awal ɣezzif, ɣezzif, ur nezmir ara ad d-nemmeslay ɣef isental-agi arkelli akka di ssaɛa d nnefṣ neɣ d uzgen neɣ di 2 n sswayeɛ. Lameɛna neɛreḍ akka ad d-nesqerdec si yal tama, s umata, akk isental i d-icudden ar tẓuri-agi tis sebɛa, s tutlayt akka taqbaylit, plus particulièrement, axaṭer d ayen i ɣ-yerzan akka nekkni. Awal-inek n taggara, a Mass Kamal, neɣ tiɣri-inek, d acu i d asirem-inek, d acu tettmenniḍ ad d-yili dagi di temdint n Montréal? Awal ar ɣur-k. Donc, awal n taggara, yenna-t-id Mass Riḍa Ɛemrani, nekk ad d-rnuɣ kan yiwet n lḥaǧa, d akken ahat d lawan ad d-nesker yiwet n tfaska, parce que un festival i izemren ad d-yinviti neɣ ad d-yeɛreḍ wid ixeddmen isura wezzilen, wid ixeddmen isura s umata. U nettsellim ɣef wid i t-yessnen, ɣef les artistes yellan di tmurt. Sslam-nneɣ d aḥmayan, d ameqqran i yakk inaẓuren-nneɣ, ama deg uḥric-agi, ama deg iḥricen irkelli n tẓuri, akken ma llan, kul yiwen s yisem-is, mačči d yiwen ad t-id-nebder. Tanemmirt-nsen, tajmilt-nsen tameqqrant i leqdicat-nsen, tajmilt-nwen ula d kenwi, tanemmirt-nwen tameqqrant i leqdicat-nwen, d leqdicat ifazen, igerrzen s waṭas, s waṭas. Mass Riḍa Ɛemrani, d acu i tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ, d acu i tebɣiḍ ad d-ternuḍ ɣef wawal-ik n sgellina, ɣef taggara n tesgilt-nneɣ? Taggara n teslit, win-nni i tikkelt tis snat, tanemmirt tameqqrant i leqdic n tiliẓri-agi, Tamazɣa Monde TV. Ahat ẓriɣ belli tiḥulfan-inu ar ɣur-wen, ẓriɣ belli leqdic-agi txeddmem d ayen ara d-yernun aṭas i tmetti di tmurt n Leqbayel. Asirem-iw d tumert, d aserhu, d talwit, teɣzi n leɛmer, teɣzi n leɛmer akk i yinaẓuren-nneɣ, anda ma llan, yal aḥric, ladɣa inaẓuren-nneɣ iqeddcen di sin yeḥricen, deg usaru akked umezgun. Ssawaḍeɣ-asen azul d ameqqran, sagi si Montréal, d aḥmayan, ar tmurt n Leqbayel anda ma llan, axaṭer ẓriɣ belli yis-sen i tezmer ass-a teqbaylit ad tejjujjeg u ad teflali am nitni, am yeḥricen akk. Ssarameɣ-asen ad idiren tudert n lɛali, xaṭer ẓriɣ belli tudert n unaẓur di tmurt-nneɣ tewɛer mliḥ mliḥ. Ssarameɣ-asen tudert lɛali. Anaẓur, c'est le miroir de la société. Di tmura i yettaken azal i inaẓuren-nneɣ, a Mass Riḍa Ɛemrani, d ayen yesɛan aṭas n lmeɛna, aṭas n la valeur, wagi i d iswi-nneɣ si tedwilt-nneɣ, akka i d at-id-nenna, wa d as-d-nales, i wakken ad d-nesban, neɣ ad nerr akka tafat deg wudmawen inaẓuren-nneɣ, ladɣa dagi, di tmurt-agi anda d-nunag, di temdint-agi n Montréal. Nettkel akka fell-awen afud igerrzen, i wakken ad tesseftim taẓuri-agi neɣ taqbaylit ladɣa dagini. Awal-iw ad t-id-rnuɣ ar teɣri-nwen, ar tiɣri-w ad tt-id-rnuɣ ar usawal-nwen, imi d-newweḍ ar taggara n tedwilt, tiɣri-w d tiɣri inaẓuren-nneɣ irkelli anda ma llan, i wakken ad d-ilin akka kra n wuddusen, i wakken ad nessefti neɣ ad nesseḥbiber ɣef tguni-agi usarug neɣ l'industrie-agi du cinéma, imi asaru d amrig neɣ c'est une arme gar ifassen-nneɣ, une arme tura tuɣal d la technologie-agi de communication, d'expression, de diffusion, d'information, imi allen irkelli atan ar les médias, ar les réseaux sociaux, d yiwen wallal iǧehden s waṭas, s waṭas, i wakken ad t-nessexdem daɣen d igi n umgad, neɣ c'est un acte d'opposition mgal irkelli les manipulations, neɣ mgal akk les envahissements ad d-ittasen akka seg yidlisen akka nniḍen, ama si ccerq, ama si lɣerb. Nessaram imal neɣ l'avenir n tẓuri-agi d win ara yeǧǧuǧgen, d win ara yeǧǧuǧgen dagi di temdint n Montréal. D tagi i d tiɣri-nneɣ. Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-nneɣ. Nessaram imsefliden-nneɣ nusa-d tefsusit ɣef lexwaṭer-nwen. Timlilit yid-wen di tesgilin d-iteddun akked isental nniḍen n tedwilt Ansuf yis-wen Tamazɣa Monde TV. Neǧǧa-ken di lehna d lxir, war timlilit. Ya taḥeccaḍt n ubrid, acuɣer leḥnak yettseggem-d fell-i? Ya taḥeccaḍt, ɛawed-iyi Ṛebbi, acuɣer leḥnak yettseggem-d fell-i? Ass-a ad tgez laṣel, ad ur nerki, tadra yettwehha tmuɣli, ul-is n uɛdaw yettṣeggid, yiwi lqid. Ma nessusem ad aɣ-mḥu, leḥzen n leɛyun. Asuyas. Tɛebban seg wul aṭas ur yettesru. Ṣṣura-s n leɛyun. Tɛebban seg wul aṭas ur yettesru. Crifa. Wissen anda tewweḍ tiɣri, s kra. Ma tewweḍ tiɣri seg wul tturaǧiɣ, ttḥibbiɣ Leqbayel yettwakkes sser dayenni, yiwen ur d-yekwi. Ass-n ifatter Lmeɣrib argaz arifi. Ay At Yiɣil, At Ɛisi, ma tḥermem fell-i. Weḥceɣ ayen d-irennu, leḥzen leɛyub. Ass ass. Tout le monde. Plus, plus. Issuyas. Ɛebban seg umaṭas. Imsabrid. Uǧader ma tnuris. Ɛawaz. Imsabrid. Uǧader ma tnuris. Tikli ad yunu fell-i. Ur d-iserdas ttawi, asakra tt-yagi. Ay dderwara, ay dderwara, ay dderwara. Mi di Ǧerǧer yerẓa-yi, ur d-kkiren ara, tezrin akken, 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 akken. Ssuyas, uḥruyas, imlayun. Tɛebban seg umaṭas. Ssus, nqes, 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 nqes. Ḥbes, ḥbes complètement. Ad s-nɛawed ensemble. Ssuyas. Ay, acḥal acki-k nɛawed-as. Uyas, uyas. Ad nkemmel, ad nkemmel. Qqimet akken i tbeddem, akken, ah. Mennan yeqqers-d udrar. Ah, bnadem i bnadem yeqqar. Ah, mennan yeqqers-d udrar. Ah, bnadem i bnadem yeqqar. Ekcem, teǧǧuǧeg tmurt n lefnar, di tizi terẓa ṛṛeḥma, tefka-it i ṭṭerq wa ṛṛeẓan azger i tlufa. A leɛmer-iw, a leɛmer-iw, di turarit leɛmer-iw. A leɛmer-iw, a leɛmer-iw, d kenwi ay d leɛmer-iw. Ay ifassen-nwen deg igenni. Aḥid. Mennaɣ, mennaɣ wi iḥeḍren. A lemḥayen. Mennaɣ, mennaɣ. Arzu ma teẓẓeg awal, lemḥayen-nni d-yuɣen. Ay imi Leqbayel dduklen, ger leɛyub ad ten-safḍen, ulayɣer teɣzi n wawal. Amaziɣ d lsas-nsen, ma ẓran tudert-nsen, afus n lmeɛruf-agi lbaraka. A leɛmer-iw, a leɛmer-iw, xemmas, di idurar ay d leɛmer-iw. A leɛmer-iw, a leɛmer-iw, ay kenwi ay d leɛmer-iw. Imsabrid. Ɛawaz. Imsabrid.